mrnaeqlaf-eu gar nae-a. Or Aqda Miqyaer-or, haeq ngamaf nawq-anr baenae tanqshar-eu ma. Ngamaf-anr baenae nawq-euq maeqshi maqlar pae nyani, nawq-euq maeqshi maqlar jiv nyani, tiqjeqpaq nae bi gheu taeqtaq lawr nar khawfni Yeqsur tsawrmyanr ghoe-aer nae deuvdzae jir naeqlaf. Or Aqda Miqyaer-or, nawr-aq baoq huiq-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Nawr-aq yawqgar navluf jawr-eu Miqyaer pyeuf-eu mae laer ngamaf jan-eu ma. Heulof durni Aqda Miqyaer-or, haeq ngamaf nawq-anr baenae, nawq-euq maeqshi larkeuv-awr nae, nawq-anr baenae jaceuq-awr, nawq-anr baenae tanqshar ngae tiqjawr, ngamaf-euq nuima lafkhoer shawrjaev ni ghae-awr nae, nawq-euq maeqshi ngamaf nae damq naeq-eu jeq yawshawr jeq bipyeuf lawq laer tanqshar-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqda Miqyaer-or, teumirnae yawqjeq navluf nawq aqlaf lafkhoer anaeq ma laer Yeqsur tsawrmyanr nae guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq nar lawq. Ok, Miqyaer jawr. Miqyaer jawr. Miqyaer yawqgar navluf jawr-eu Miqyaer mae. Aqmeq. Aqmeq nar lawq. Tov nar aqdui Miqyaer jawr heugar jawr laer aer-eu dawqcar-eu bymr nae Miqyaer-anr jaceuq lar ma lawq. Myavnuiv paw naeqlaf, myavnuiv paw maeqlaf, nawq-euq hawmawr nyani, nuima paw naeqlaf, nawq-euq hageuf nyani, navbawr paw naeqlaf, navbawr paw naeqlaf, nawq-euq gaqnya ni, Yeqsur paw maeqnaeq laf, Yeqsur paw maeqnaeq laf, Yeqsur paw maeqnaeq laf. Miqyaer jawr, Miqyaer jawr, heugar jawr, Miqyaer jawr, cawba nya mae. Dawqpae le-awr Yeqsur-euq myavpyawr hawle ma. Miqyaer jawr, heugar jawr, Miqyaer jawr, sarjax zif-eu mae. Dawqpae le-awr Yeqsur myavpyawr paw maeqnaeq laf-eu gar haw ma. Nawr pawnae yawshaef bimawr naeqlaf, tsawrjeuq pawnae nawq-euq lanle-awq. Mqtav daepawr nae nawq-euq saflar bi oe-awr, Yeqsur paw maeqnaeq laf, Yeqsur paw maeqnaeq laf, Yeqsur paw maeqnaeq laf. Miqyaer jawr, Miqyaer jawr, heugar jawr, Miqyaer jawr, cawba nya-eu mae. Dawqpae le-awr Yeqsur-euq myavpyawr hawle ma. Miqyaer jawr, heugar jawr, Miqyaer jawr, sarjax zif-eu mae. Dawqpae le-awr Yeqsur-euq myavpyawr paw maeqnaeq laf-eu gar haw ma. Shawr mae, shawr mae, Miqyaer shawr mae. Haleluya, Miqyaer heugar jawr, heugar jawr, Miqyaer jawr, cawba nya mae. Dawqpae le-awr Yeqsur-euq myavpyawr hawle ma. Miqyaer jawr, heugar jawr, Miqyaer jawr, sarjax zif-eu mae. Dawqpae le-awr Yeqsur-euq myavpyawr panmaeq naeqlaf-eu gar haw ma. Aqmeq, aqmeq. Miqyaer jawr, Miqyaer kharjawr-eu gar yawshawr-eu mae arlawq. Iqnan Miqyaer nawq-euq ngaq-euq nuima-anr baenae jawrluf-eu mae. Nawq-euq daefzir lafkhoer Miqyaer jawr nae bisheuqghae-awq laer heulof-aer jeq pyeuf ma arlawq. Haeqgar baenae Jarlif ardeuv 2 Gawrliqtu deuvma 13 deuvyaq 14 tiqkawv lof guiqlar ma arlawq. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr, Miqyaer-euq gaq-eu jeq hawr-eu yawshawr saflar-euq lafkhoer cawqcawq taf-eu jeq nawmaf yawqghaq navluf khoertav javluf-ur. Aqmeq arlawq. Aqmeq, aqmeq. Aqda Miqyaer-or, Aqda Miqyaer-or, Aqda Miqyaer-or, guiqlanq duidui mir-a. Nawr-aq ngamaf-anr baenae gaq-awr nae ngamaf-anr baenae cawqcawq naeqlaf-eu mirnae guiqlanq-eu duidui mir-a. Nawq-euq tsawrmyanr-aq ngamaf gur-awr car-awr jaceuq-eu geur-eu tsawrmyanr mae. Nawq-euq tsawrmyanr ngamaf jaceuq ma, jaceuq ma. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Hosanna, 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 Miqyaer jaceuq. Hosanna, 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 Miqyaer jaceuq. Ngar hawluf ngae mr-awr nae, khanqsaer heu Sanqpaq oe ngae, uqmir luvlar-eu mae, uqmir luvlar-eu mae. Ngar hawluf ngae iqbax-anr, aqyawf gaq-eu jeq nae tsiqshawr, shar jaceuq, shar jaceuq. Hosanna, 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 Miqyaer jaceuq. Hosanna, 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 Miqyaer jaceuq. Ngar hawluf ngae heuzir-anr, jan-eu tsawrhaq deuq turlar-awr, daefzir lawrnaeq, daefzir lawrnaeq-eu, ngar hawluf ngae noeqlar-awr nae, Kalizaq pawqtsuif tmr-awr nae, Miqyaer-anr sharbof, Miqyaer-anr sharbof. Hosanna, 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 Miqyaer jaceuq. Hosanna, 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 Miqyaer jaceuq. jaceuq. Hosanna, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Hosanna, Miqyaer-anr jaceuq. Hosanna, Miqyaer-anr jaceuq. Aqda Miqyaer-or, nawr-aq nargawr lavsav taq-euq Miqyaer pyeuf-eu mae. Ngamaf-euq nuima lafkhoer yawmyaq jeq narluf-awr, yawmyaq jeq nae bi lavnar-eu jeq jav-eu lawrkhawf ni, nawr-aq ngamaf-anr baenae ghawqshaq gaq-awr nae ngamaf-anr gaq-eu baqdanae ngamaf-euq nuima-anr baenae lavtaq naeq-euq Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqda Miqyaer-or, haeqgar heu yamq zmq-awr nae, nawq-eu ngaq-euq yawfjir lafkhoer maqmuiq-eu saflar aqjeq nae bi paftawf taeqtaq-eu laer, haeq iqnan tiqkawv lof-aer guiqlanq sharlar-awr nae, aqdui tiqkawv lof-aer puirpyaeq lar ma. Yawfjir lafkhoer safdawr jeq nae bi paftawf taeqtaq-eu la? Nuima paer-eu jeq nae bi paftawf taeqtaq-eu la? Maqngeur nar khawfni, khanqlanr noeqshaq-eu yawqjeq navluf heujeq nae bi paftawf taeqtaq-eu la? Haeq iqnan aqdui tiqkawv lof-aer Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae aqdui tiqkawv lof-aer puirpyaeq lar ma. Miqyaer-aq maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav. Nawr jan-awr nae tanqshar ngae tiqjawr, Miqyaer-aq bipyeuf ler nya-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqdui tiqkawv lof-aer guiqlanq sharlar ma lawq. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqdui dui mir-a. Or Aqda Miqyaer-or, haeq ngamaf nawq-anr baenae tanqshar ma. Ngamaf-euq nuima lafkhoer anr nae maqngaeq le coer-eu maqngeur nar khawfni, nuima nar-eu baqdanae nawq-anr maeqshi maqlar keuv nya-eu tsawrhaq jawrluf nar khawfni, nawr aqyawfmaf-anr baenae nuima lavtaq naeq lawr siq. Maqngeur nar khawfni, Aqda Miqyaer haeq yawfjir lafkhoer tiqjeqpaq nae bi paftawf taeqtaq-awr nae, maqcaev dzeur nyani, maqawqdov ler nyani, maqngeur nar khawfni, maqoe dzeur nyani jawrluf nar khawfni, Aqda Miqyaer-or, nawr aqyawfmaf-euq daefzir lafkhoer ghawqshaq gaq-eu lafkhoer nawr puirpyaeq naeqlaf siq. Nawq-eu tsawrmyanr ngamaf jan lof-aer, jan lof-aer tanqshar ngae tiqjawr, nawr ghawqshaq gaq-awr nae ngamaf-anr baenae puirpyaeq naeqlaf mae laer ngamaf jan ma. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqdui dui mir-a, guiqlanq huiqdui dui mir-a. Ngar nuima lavtaq-awr lavshawr lar. Ngar myavnuiv pan-awr zaqtaq-eu jeq-anr bimawr laf. Nawr gaqnya-eu lof-aer ngar khawf bi gaqnya lar. Ngar nawq nuima pi-awr nae, nawr mirkhanq gharduq yawdaef daef-ir ma. Ngar mirshar khoertav khardaef keuvni maqshir tiqsiq tiqpawf shif-ar lawq. Ngar nuima lavtaq lavshawr lar. Ngar myavnuiv pan-awr zaqtaq jeq-anr bimawr laf. Nawr gaqnya-eu lof-aer ngar khawf bi gaqnya lar. Ngar nawq nuima pi-awr miqshaq khoertav khardaef keuvni maqshir tiqzir. Hosanna, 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 Miqyaer jaceuq. Hosanna, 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 Miqyaer jaceuq. Hosanna, Miqyaer jaceuq. Hosanna, Miqyaer jaceuq. Aqda Miqyaer-awr, guiqlanq huiqdui dui mya, guiqlanq huiqdui dui mya. Nawr ngamaf-anr baenae ghawqshaq gaq-awr nae gaqnaeq laf-euq mirnae guiqlanq huiqdui dui mya. Aqda Miqyaer-or, haeq ngamaf tiqjeqpaq-anr baenae maqhaw dov nya-awr nae yawmuiq-aer maqjanr byan nya-euq lawq nar khawfni, nawr ngamaf-anr baenae iqbax pyaeqnaeq laf siq. Nawq-anr baenae shaqzanq jeq keuvle ngae, nawq-anr baenae ngaer-euq aryamq jav lawq nar khawfni, nawr iqbax pyaeqnaeq laf siq. Noeqshaq-eu jeq jav ngae, nawq-anr baenae yaeqbawq saerlu-aer ngaeq-eu jeq jav nar khawfni, nawr iqbax pyaeqnaeq laf siq. Aqda Miqyaer-or, ngamaf maqhaw doer nya-eu, maqhaw doerjir nya-eu tsanr jav lawq nar khawfni, nawq-euq myavnuiv nae ngamaf-anr baenae bimawr naeqlaf siq. Ngamaf-euq nuima nawq-anr baenae nuima pan-anr nae tiqbyan tiqlof hageuf nyani khawfni, nawr ngamaf-anr baenae toeqciv naeqlaf siq. Nawq-euq garma-anr baenae garmanr kaq-ir taq-euq tsawrhaq dzawr lawq nar khawfni, nawr aqlaf cawqdzaq-awr nae ngamaf-anr baenae ghawqlar-awr laer kur-eu lof-aer ngamaf-euq nuima nanq-ir-awr nae ghawqlar nyani khawfni nawr janrnaeq laf siq. Sharyanq jav-eu baqdanae nawq nae garmanr taqbi kaq-ir naeqlaf. Aerkhawfni nawq-euq ghaq-anr ghoe-awr nae ngamaf shaqzanq khoerjeq-anr baenae ghaqler nyani nawr cawba naeqlaf siq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqdui dui mya, guiqlanq huiqdui dui mya. Yawqjeq navluf nawq-anr laflar khoer-a naeq ma laer Yeqsur tsawrmyanr guiqlanq shar ma. Tsaq-awr jaceuq-awr sheuqghae naeqlaf-eu deuq-anr lafkhawr taev naeq kar-eu. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawr. Irkanr paw jawr nae hawluf-eu deuq khawf dawqcawq puq ma. Heu yamq nar aqyuif aqnyir deuq-or, heugar dzawluf-eu deuq arlawr, lavdov lavdov-aer tiqpov tiq ghaq tiq ghaq lavdov lavdov-aer guiqlanq dawqmaeq dzaw dzaw lar la. Teumirnae aqduimaf jawr nae hawluf-eu deuq lawr. Heu-aq ngaqma ngar, heu-aq ngaqda ngar laer ngeur nar khawf nae-aq, ghaq bifnaeq laf lawq de arlawr. Heugar jawr nae maeqlar laer ghae-aer deuq jir ni, aqduimaf maeq ngae lawr, par jir ya haw-a deuq yawnav nav laer ghae-aer hmq bae lawr. Arlawr, nar, 115 peu taef mirnae lawr. Arlawr, ngar naqlirkav tav laer toeq nar, tav naqlirkav le nar, tawv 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 laer manrlar-euq ngeur nar, nawq-eu aryamq jir-iq-a de. Arcuiv shar siq laer shar nar cawq bae par dzaq-ir mirnae lawr. Geuf nya arlawr. Teumirnae lavdav ngae tiqjawr, heulof ngaeq nar, heulof ngaeq nar, heulof ngaeq nar ngaeq ma laer, heulof laeqhmq nae lavdav naeqlaf arlawr. Danlar maqlof. Heugar candav laf jir aryamq ya zmq myav cuiv yawkawr ma buq buq ya taeq. Teumirnae arlawr, ngar tiqpov paq-aer pov maqsiq iqnan maeq-eu yaef ghaq jawr nga arlawr. Tiq, sarkan maqyeu, yarpaf maqyeu, lilan maqyeu, ardovli yaerbyan, lurkaf ceuqmuiq, maeq-eu byeuvtser lawqsaq zeushawq nar, sawrluv ceuqmuiq laer nga. Nawmaf yaef ghaq aryamq mae de arlawr. Weti nawmaf-anr bif ma arlawr. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawr. Miqyaer baqdanae aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf arlawr, Miqyaer dawq-anr siqnya mawf-eu mirnae, Miqyaer dawq-anr par siqnya gaq mawf-eu mirnae arlawr, khoeruqtaf lawr, aqdui mrnya dzerdzaq-anr nae aqdui Miqyaer gar mrmawf uqtaf, khoernav maqtser arlawr, Miqyaer Sanqpaq Yeqsur guiqlanq yawdzanr lafkhoer aqdui jawrmawf-eu mirnae aqdui heudeuq-anr uiqlar taq-euq ma arlawr. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq aqdui yawqghaq nav-euq gharduq laeqhmq taq mae laer jan ma arlawr. Yawqghaq nav-anr yawzeu baw lafkhoer arlawr, heu yamq nar mrdzaw dzaw-eu aryamq mir arlawr, ngaeq-eu tmr maqtsaq nar ovshawr naeqlaf de. Maqngeur taf nar khawf noeqtsaq naeqlaf arlawr. Ngaeq ngae maqngeur-eu jeq nya nar, uinya taef-a hageuf coer ma arlawr. Ngar sarkhanq maqzeu arlawr, lawcaf jawr ma. ราษฎร 100% ครับ. Yaerdawq-anr ghoe-aer nae aqdui Jarlif-anr hawlar ma arlawr. Lurkaf deuvma 11 yawnyir 28. Tiqpov baf par de. Haeqlaer maqbaf ni haeqlaer baf naeqlaf de saqlaq-or. ผมราษฎรครับ ราษฎร Saqlaq-or haeqlaer baf. Lurkaf deuvma 11 yawnyir 28 de. Yawnymr nymr-aer guiqlanq huiqdzaeq-eu tsawrhaq laer garkawv taf-eu nae dawqpae taq-awr nae, aqdui ghaq tiqghaq tirghaq yurgeuf larkar-eu arlawr. Lurkaf deuvma 11 yawnyir 28 lafkhoer aertaq-euq, khoerngae Yeqsur aer-eu, Miqyaer-euq dawq yagaq-awr mrcaw-eu tsawrhaq guiqlanq huiqdzaeq-eu mae. Miqyaer dawq yagaq-awr mrcaw-eu tsawrhaq guiqlanq huiqdzaeq-eu mae laer aertaq mae lawr. Aqdui siqnya-eu lof-aer, aqdui Miqyaer, aqdui ghoe-eu ghaq arlawr, ghoe-eu gaq-eu Miqyaer pyeuf-eu mae laer aertaq-euq mae. 1 Yorhaq deuvma 4 yawnyir 8 lafkhoer aertaq-eu lof-aer lawr, maqghoer maqgaq nya-eu tsawrhaq Miqyaer-anr maqsiq nya. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq ghoer-eu gaq-eu jeq pyeuf-eu mae laer aertaq mae arlawr. Jarlif 1 Gawrliqtu deuvma 13 lafkhoer 1-awr 4 lafkhoer nae gui mawf nya arlawr. Ngar tsawrhaq-euq dawqtawv, ngar tsawrhaq-euq dawq hawr-eu mqtav ghaqkhaer-euq dawq bafnya-eu khawf, ngaq-euq gaq-eu jeq maqanr nar, ngaq nae ngaeq-eu dawq-aq, boeloe caevlaer, boeloe diq-eu tersar hawr-eu caevlaer civ-eu tersar-anr dur-eu taefmae. Ngar Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu lafsawq za-awr, Miqyaer nae zaftaq-euq dawq ghovshaw nya-eu uqtaf, yawqjeq navluf siqnya-eu tsawrganr anr-awr, gawqjawq-anr bijiv-ir nyani jan-eu nuima tiqbyan anr-eu khawf, gaq-eu jeq maqanr nar, ngar tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Ngar kharjav-eu myawq dawqtawvluf, shaqzaq-anr bidzaq-eu laer bifjir-awr, ngaq-euq mawrdo miqdzaq-anr puivpeuq-eu khawf, ngaq-euq gaq-eu jeq maqanr nar, ngaq-euq gharduq tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Deuvma, yawzaq 12, 13 lafkhoer aertaq ngaq siq nar, nymr-aq jan-eu jeq, noeqtmq-eu jeq, gaq-eu jeq, heu smr jeq jav-eu mae. Aerkhawf, heu smr jeq-euq lafkhoer nae huiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq, gaq-eu jeq mae laer aertaq-euq mae arlawr. Aqdui yaerdawq-anr Jarlif arlawr, Jarlif garkawv yawluiv luiv-aer aer-eu nar, ghoer gaq-eu garkawv tiqkawv taef mae arlawr. Khoer-aq jeq garkawv nga laer nar, Miqyaer-anr gaq-eu hawr-eu aqdui tsawrhaqzaq tiq ghaq tirghaq gaq-euq arlawr. Lurkaf deuvma 10 yawnyir 27 lafkhoer aertaq-euq lof-aer, nawq-euq nuima dawqtawvluf, saflar dawqtawvluf, ghaq dawqtawvluf, nuinoeq nuidur dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq laer, yawqha-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq lawr laer aertaq mae arlawr. Teumirnae, Miqyaer-anr aqdui aqjox-aer gaq-eu tsaqla laer aqdui tsermr lar kar-eu lawr. Yaerdawq aertaq lof-aer, aqdui-euq nuima nae, aqdui-euq saflar nae, aqdui-euq ghaq nae, aqdui-euq nuinoeq nuidur nae uicuiv taef maqngeur nga arlawr. Yaerdawq aertaq nar dawqtawvluf laer aertaq nga. Teumirnae aqdui yawdaef daef-eu gharduq-anr sharnoeq sharsawr hawsher. Aqdui daefnya jawrnya ni gharduq nar lawr, aqdui mrnya dzerdzaq-anr nae sharnoeq sharsawr nae heujeq khoerjeq mrma laer daefnya ni jawrnya ni gharduq lawr, bawqtov tov-awr, bawqtov tov-eu lof-aer nuima keuv-eu lafkhoer laejae-awr nae mrpyeuf sharpyeuf-eu mae. Khoer-aq aqjeq gharduq-a lawr, pyurshuir gharduq mae. Yawdaef daefnya ni gharduq lawr. Maqtaeq deuvma 6 yawnyir 21 lafkhoer aertaq nga lawr. Nawq-euq pyurshuir myawqganq aqgeu gar jav nar, nawq-euq nuima khoergar jav mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae aqdui tsoer mrlar sher. Ngar Miqyaer-anr gaq ma, ngar Miqyaer-anr zaq ma laer aer-eu khoer, marmar dir gaq ma laq, gaq mir-a laq laer arlawr. Tserbymr tiqbymr bifkhof, tserbymr tiqbymr Miqyaer-anr maqbif khof peuq-eu khoer, Miqyaer-anr maqdaq khof peuq-eu khoer, aqjox ghae nae aqdui nuima, aqdui saflar, aqdui ghaq, aqdui-euq nuinoeq dur khoer nae Miqyaer-anr aqjox-aer bif peuq-eu, aqjox-aer gaq peuq-eu, tserbymr tiqbymr garkawv tafler nar, aqcawq aer-eu lof nar, tserbymr tiqbymr bifkhof khoer-aq, ngar Miqyaer jawrpaw lar ma, ngar Miqyaer jawrpaw tsawrkhav khavlar ma laer ardanq bae jeq pyeuf-a laer aertaq, ngeur maqngeur mir-a laq laer aqdui yawqha yawqha tsermr kar-eu, nawr ngar yaerdawq-anr dzawle heu aryamq jirjir-eu hawle heu siq taer siqnya nae-aq, khoertaef mae. Nawq-euq zir ngaq zir gardanr maqtsoeq-a. Lurkaf deuvma 11 yawnyir 28 aertaq-eu lof-aer, gaq-eu lof-aer mrcaw-eu tsawrhaq guiqlanq huiqdzaeq mae laer lawr. Gaq-eu taef nar, jan-eu taef nar, maqmr dov maqshar dov nar khoer-aq, guiqlanq huiq-eu tiq huiq taef nga. Aerlawr, aerkhawf ni, guiqlanq huiqdzaeq-eu tsawrhaq maqngeur nga siq. Arlawr, teumirnae aqdui laejae-awr nae, aqdui siqnya-eu lof-aer, gaq-eu lof-aer, jan-eu lof-aer mr kar-eu laer kurcawq ma. Aqjeq mirnae maqngeur, aqdui Yeqsur-eu guiqlanq yawdzanr lafkhoer nae jawrler nya nar gharduq, mirtsaq khoertav maqaer, mq khoertav maqaer, nuisar of-eu lafkhoer jawrnya ni, arlawr, nyiq jeq tiqjeq gaq jeq khoer nar, tsawrhaqzaq yawkaq tiq ghaq tirghaq gaq-eu gar aerkeuv mae, arlawr. Tov mirnae aqjox yagaq nga laer, Yorhaq deuvma 4 yawnyir 20 lafkhoer aertaq mae. Aqsurghaq maqkaq, ngar Miqyaer-anr gaq ma laer aer-eu khawf, yawqha-euq maernmr dmrma-anr byae nar, aqyawf-aq jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqsurghaq maqkaq, myav-anr mawrlar-eu maernmr-anr maqgaq nya nar, maqmawrlar-eu Miqyaer-anr aqjox-aer gaqnya nmr. Ngar jeq mir-a laq, Aqda Miqyaer, aqyuif aqnyir-or, aqdui dawqpae jawr-eu tsawrhaq, yawqha aqma aqda, miqsawr yawzaq, zaq aqbur aqli, maernmr dmrma, Kalizaq armur hawr-eu aqdui dawqpae jawr-eu tsawrhaq, nymrkaq taf-eu deuq maqaer, jan deuq maqaer, maqjan deuq maqaer, aqdui aqyawf ha-anr gaq mir-a laq? Jan ma arlawr. Yawqha-anr mawrdo gaq nar, khar ghaenya-eu lof-aer muiqdzaeq jeq tsergeuf mae, muiqdzaeq jeq bifnaeq ma laer heulof jan ma. Teumirnae aqdui dawqpae janr tsawrhaq-anr aqdui arnavni gaqnya laer tsermr hawsher. Yawqha-euq tsawrhaq nae nuima-anr lavtanq lavnar-eu aer-eu khoer-aq, aqcawq nae lavtanq lavnar-eu navmaqtser coeqlar nya laer ngar heulof siqduq ma. Aerkhawf ni khoer-anr bae, aqdui dawqpae janr tsawrhaq nae lavtanq lavnar jeq-anr aqdui iqbax pyaeqnaeq nya mir-a laq laer tsermr haw-awr lawr. Pyaeqnaeq-euq laer ghaq bif mawf-eu mae. Aqjeq mirnae nar, aqdui tsawrhaqzaq nar maqbyan mirnae, yawqhar yawqha khawf maqbyan mirnae, Miqyaer lafkhoer mr-eu, Miqyaer lafkhoer nuima tsaq-eu lof-aer maqmr nya jeq jav mirnae, aqdui aqcawq-anr iqbax maqpyaeq nar, Miqyaer khawf aqdui-anr iqbax maqpyaeq naeqlaf laer aertaq mae. Teumirnae aqdui yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq kar-eu laer aer ma. Aqdui Miqyaer-aq ghoer-eu gaq-eu Miqyaer-euq pyeuf-eu mirnae, ghoer-eu gaq-euq shaevdzeuf khoer aqdui-eu daefzir-anr bi anr le kar-eu laer kurcawq ma. Aqjeq mirnae nar, heu aqyaer huiq nga arlawr lawr, yawluiv luiv ghae mir-a gaq-eu jeq, gaq-eu khoernar Miqyaer hawr-eu aqdui tsawrhaqzaq-anr gaq-eu 1 Yorhaq deuvma 4 yawnyir 19 lafkhoer aertaq-euq, Miqyaer aqdui-anr jeqhuq gaq-euq mirnae, aqdui aqyawf-anr gaq-euq ma laer aertaq nga. Teumirnae, Miqyaer aqdui-anr gaq-eu aqdui siqnya ma laer jan ma. Aerkhawf ni aqdui yashar noeq-awr yatser mr dzaeq nar, nawr ngar Miqyaer-anr arnavni gaq-iq laer lawr. Nyiq jeq tiqjeq nar khawf, yawqha mawrdo-anr gaq-eu lof-aer muiqdzaeq-eu jeq, har ghaenya lof muiqdzaeq-eu jeq bifnaeq-eu lof-aer tsergeuf lof-aer, yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaqma laq laer aqdui teuv-anr tser mrlar-eu ma. Yaerdawq-anr aqdui laejae laejae-aer dzawle uqtaf, nuima lafkhoer dzawle heu-anr bae, nuima lafkhoer shawrdawq-awr nae, tiqjeq sar-ir tiqjeq, tiqnan sar-ir tiqnan, aqdui mrnya lar taef-a laer jan ma. Arlawq, aqjeq mirnae aernar, heu nar, mrnya nar, aqdui gharduq nar, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq taef maqngeur, guiqlanq huiqdzaeq-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Lurkaf deuvma 11 yawnyir 28-eu lafkhoer aertaq lof-aer, Miqyaer-euq dawq-anr yagaq-awr mrcaw-eu tsawrhaq guiqlanq huiqdzaeq mae. Miqyaer nuisar of-eu jeq yawqghaq nav-eu khoertav keuvluf de guiqlanq huiq ma. โอ้ ทำเวลาได้ดีมากๆ เลยนะคะ 2 นาที dzaeq-a tov. โอเค เลยจ่าเรียกคนที่สองไปเลยนะคะ Yawqghaq navluf guiqlanq huiqma lawq, lafkhawf taev naeqlaf-euq. Haerjaeq ngar nar yapaf lawr, marmar nar ceu muiq-eu de. Aer-awq baf-aer bae mayeu geuf taq mirnae, mayeu yageuf mae. Jeq mirnae aernar, daqnoq tuqghaq lar ngae lawr le. Aqduimaf jawrya baf hawr baf teu maqdur-ir nar garkawv pov-ar nga nae. Ngeur mae-eq. Mirnae guiqlanq tiq ghaq shar ma. Aqda Miqyaer-eu guiqlanq huiq mir-a. Iqnan keuvni bidaef laf-euq daefle tiqnan nae, iqnan nawq-eu dawqkawq ja sawr-eu aryamq bifnaeq laf mirnae guiqlanq huiq mir-a. Ya narhaq yawqghaq navluf khoertav Yawsanr Miqyaer mr-awr nae ghovshaw nyani mae-aer, yamaeq-eu aqli khoertav mae-aer, nawq-anr nae dovle-euq ngaeq nyani gharduq mae-aer cawba-eu ghaq nawr mae. Dawqtawvluf khoertav uvlanr nya Yeqsur tsawrmyanr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Ngar nar cae maf nae lar-iq de. Mirnae Miqyaer-euq Jarlif bae pan nae ghaq yurgeuf ma. Maeq-eu laer maqngeur lawr. Maqngaeq nya nya laer maqpar aer ma de. Aqjeq mirnae aernar, mircif aqda saqlor jov-aer, tiqpov yakar-eu aqduimaf khanq-anr taev taev lawr. Aqma laf yurdov. Ngar, Miqyaer gaqdui dui-eu ghaq ma. Miqyaer nuikhanr shir duidui-eu ghaq, Miqyaer-euq yaq ma. Aqmeq. Nawr aqsur-aq-aer laer. Mirnae, ngar laeqhmq taq nar ardanq bae gar nae bafpan maeq-aer keuv laeqhmq taq-iq. Khoermirnae, aqjeq mirnae tov laeqhmq taq nga nar ardanq bae-eu tif, yawnyir, gar caev-a le lof-aer. Ardanq bae yawhuiq tif yawnyir oeq bae anr nga nya. Miqyaer bae ghaq nga. Ngar Jarlif maqbaf laf mirnae lawr. Aerjeq maqder ler-a le. Lokeu tarbawf-awr bae maqder ler-a, yawtmr baf-anr nar lawr. Mirnae yawbaq dmq maqlaf taef-a. Khoermirnae oeq bae aertaq nga, nuikhanr shir duidui-eu laer Miqyaer heugar bae khoer lawr. Nar nyiq nan tiqnan nar naqba tser bae anr nga. Panr nae hawmawf nar lawr. Miqyaer nuikhanr shir duidui-eu laer. Khoermirnae garkawv kawvma uqdzan taq taq nar Miqyaer aqduimaf-anr gaqdui dui mae laer taq taq-aer. Nyiq nan tiqnan nar tser bae anr nga. Miqyaer nuikhanr shir duidui mae laer bae ghaq dzeur nar lawr. Smq nan tiqnan 12 bae anr nga, Miqyaer nuikhanr shir duidui mae laer bae ghaq nar lawr. Nar, oeq nan tiqnan 18 bae anr nga, bae ghaq nar Miqyaer nuikhanr shir duidui mae. 25 bae, ngaq nan tiqnan lawr, Miqyaer nuikhanr shir duidui mae laer. Kof nan tiqnan nar 31 bae anr nga. Nar 31 bae lekeuv nar, aqjeq gui mawf mya teugar. Lafov jeq 27 yagui nga. Khoernar, tsawrhaqzaq-anr Miqyaer bae-awr bae-euq mae. Tsawrhaqzaq-anr aqyawf bae ngae, aqyawf-anr durni bae-euq mae. Yaqmiqzaq hawr-eu khaqdzerzaq aqyawf bae-euq mae. Khoernar, heulof-aer dawq ngaeqghae-awr guiqlanq bifnaeq-euq mae. Nawmaf-euq zaqdeuq mirtsaq khoertav byanlar-awr, mirtsaq-anr uvlanr luf-ur. Nar teugar kof nan tiqnan bae saqsaq nar aqjox aer nga Miqyaer, nuikhanr shir duidui-eu laer aer nga. Dzeurlaf-eu ngaq nan lafkhoer nuikhanr shir-eu laer aer taef nga Miqyaer. Aqjeq mirnae nuikhanr shir duidui nga aqyuif aqnyir. Heugar anr beu, tsawrhaqzaq-anr bae ngae aqyawf-anr durni, aqyawf-anr durni baetaq nga de ma. Khoermirnae, tiqghaq nav maqdur ler nga arlor, yawq-awr tsaqler deuq jawr nga. Uqduq guirlaq ni lawr-iq. Khoermirnae, tiqghaq nav maqtsaqler jawr nga. Aerkhawf ni nawr-aq Miqyaer-anr durni baetaq nga. Aqmeq. Jov ghae-aq dov-aer, Miqyaer durni baetaq deuq-or. Arlor, ngaq-euq dawq maqngeur nga nae gar aer nga laf nga dae Miqyaer lawr. Aqyawf-anr durni bae nga tsawrhaq-a. Khoermirnae arsaq saq-eu kof nan tiqnan lof-aer nuikhanr shir duidui-eu laer dawr-anr taq nga. Nar, Yorhaq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 16 bae gui ma deuq ma. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-euq mae. Zaqmar kharjan tsawrhaq maqya cawv-ir-eu uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir yadaef-eu mae. Miqyaer mirtsaqzaq-anr, nawr aqjeq zaq de, mirtsaqzaq gaqdui dui-anr aqduimaf-anr bae Miqyaer. Khoermirnae, ardanq bae ngae nae yawsher nawr Miqyaer laeqhmq taq-euq nuikhanr shir duidui-eu jeq aqduimaf-anr mae lawr. Aqjeq mirnae nuikhanr shir nga Miqyaer aqduimaf bae, aqyawf-anr durni baetaq mirnae. Khoertaf nav maqtser aqda saqlaq lof-aer lof Yeqsur Kali deuq aqduimaf-anr gaq-eu, gaq-anr nae gaqsaef nga aqyuif aqnyir. Khoertaf nav maqtser Yeqsur Kali deuq aqyawf darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef ngae lawr aqyuif aqnyir. 6 ชั่วโมง dawqpae saq laer nga. Maqshir maqdaef ni lawr lafyaq bae. Nar khoer ngae hawr shir nga. Nar khoertaf nav maqtser aqyawf shir ngae naqliq 3 laf teu ngae mq teu yanrcuini pyeuf-ir-aq laer nga. Aqjeq mirnae pyeuf-ir nga laer nar, yaer lafkhoer maqanr nga. Aerkhawf cawq saqlaq nae maeq-euq laer aer nga aqyuif aqnyir. 3 laf teu ngae yanrcuini pyeuf-ir khoer aqyawf teu tsawrhaq-anr maqsiq larni diq pyeuf taq nga aqyuif aqnyir. Tsawrhaq-anr maqsiq larni. Nar khoermirnae mq yanrcuini bipyeuf-ir nga. Nar Yeqsur Kali Jarlif lafkhoer par aertaq-euq, Yeqsur Kali teu aqyawf-euq maeqshi laeqhmq taq-euq gaq-anr hawtsov taq-awr nae, shafdawr-eu jeq-anr hawr-eu daqga jeq-anr maqshar noeq ni shirler mae laer aertaq-euq anr nga. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf khoerngae ir-aq lafyaq-anr tafsaef taq, shafdawr duidui-eu jeq daqga duidui lar paq ghae lawr. Aerkhawf ni aqduimaf-anr gaqdui dui-eu mirnae shirler nga Yeqsur Kali lawr. Khoermirnae ngar iqnan ngaeqlar aer-eu-aq Miqyaer yawmuiq garkawv taef-aer ngaeq ghae de. Aqjeq mirnae aqyuif aqnyir, Miqyaer aqduimaf-anr muiqdui dui-eu jav ganq nga aqyuif aqnyir. Gar Erpersu lafkhoer par aertaq-euq, Erpersu yawhuiq 1 yawnyir 5-ar bae. Kali baqdanae aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuflarni yawbae ngae nae aqyawf aqdui-anr tserpav taq-euq mae. Khoerlof-aer janrnaeq laf-aq Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Yawbae ngae nae jeq, Miqyaer heu aqduimaf-anr gaq-eu gharduq mq bae mir bae bae ngae nae วางแผน jir taq nga aqyuif aqnyir. Aerlef nar aqjox-aer nga kaqbaw nae nar วางแผน taq nar, garkawv kawv taq jir taq nga. Khoermirnae garkawv kawv taq jir taq mirnae Miqyaer teu-aq tiqnan ngae nan nae tsawrhaqzaq-anr bae-awr nae, aqyawf-anr cawba le-awq de. Maqngeur nga aqyuif aqnyir. Tiqnan ngae nan nae tsawrhaq yaq-anr bae-awr, aqyawf maeqnan bi can tae bi can tae lawr. Aqduimaf yaq jawr deuq siqnya nga nae gar aqyuif ghaq sheuq-eu taq nga yaq. Khoermirnae, ngar jir uqduq tanqnymr-anr yawqjawr nav tiqgar taef maqnuir khoer aqjeq mirnae nga. Ngaqli tiq ghaq jawr ye, smr siq aer jeq smr khof taef lawr. Smr siq paer nya, smr khof taef lawr. Khoermirnae tiqpov-aq nar arlor, pawqcoer caf jaq mawf-awr nar teuv khoer aqcawq hawle mae. Ngaq bae lawr. Basheuq ir-awq laer jaev laer mae. Nar ngaqli nar maqir naeqlaf le nar. Nar tiqpov-aq nar, ngaq miqyaq nar jawrnan nan-awq gar mr-a. Aqjeq mirnae nar bawliq saf mr mirnae lawr, maqbi naq-a le. Smq nan ngae nan nar nan nav naq-a nar, wanpur ngae nan nar. Nar khoermirnae, uqduq tanqnymr aer jav mirnae gawr taef jawr-aer mawf mae, yaqdeuq naeq jir maqjawr-aer mawf-a. Khoermirnae tiqgar taef maqya nuir-a, tiqtov taef lawr. Khoermirnae, yaq jawr tav tov suqsaq nga-aer mawf de. Khoermirnae Miqyaer jir tiqnan nan nae bae-eu nar aqyawf aqjeq jir janr nga-aer caw tae nga nae aqduimaf nga laq. Miqyaer aqjeq janr nga laer lawr. Khoermirnae Miqyaer tav tiqnan nan nae maqbae nga aqyuif aqnyir-a. Aqduimaf bae gaq mir, yawqjeq navluf bae jir nae arsaq saq ngae nan bae nga. Aqjeq mirnae, jeqzaq-anr lavbar nya nga aqduimaf. Nawr sharnoeq-awr sher. Maqngeur nar aryaev teumaf ka baetaq gar hawbar hawbar jawr nya nga. Khoermirnae Miqyaer teu arnavni garkawv kawv-awr nae bae nga aqduimaf bae. Aerlef nar aer ma. Khoermirnae Erpersu lafkhoer laer aertaq-eu jir-awq lawr nawr, yawbae ngae nae jir yawbae, armyan baqnaeq laer maqpar-aer nya nga aqduimaf. Yawbae ngae nae, nar nyiq, yawnyir kof lafkhoer jir-anr nga aqyuif aqnyir-a. Miqyaer-aq aqdui-anr Yeqsur Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer bi ghofdaef lar-awr, aqyawf baqdanae mq khoertav-euq jawryar lafkhoer aqyawf, aqdui-anr aqyawf naeq-aer bi nuir naeqlaf-euq mae. Yeqsur Kali naeq-aer bi ghofdaef lar-awr, Yeqsur Kali shir nae ghofdaef lar-euq armyav khof byan mae. Yeqsur Kali shir-eu nae ghofdaef lar nae le dav jeur nar tiq khof laer sawr nga cawq nae. Khoermirnae 2024 khof baqdanae ghofdaef lar nga nawr. Nar 2024 khof teu sharnoeq sher nawr, aqduimaf aqbawr teu armyav bawr shirdzeur nae hawr-eu 2024 byan nga laer aqyuif aqnyir-or. Pov nar ngar sharnoeq-aer deuq, ngaq da 84 khof byan nar shir mae. Ngaq da lof-aer 84 khof teu armyav ghaq daef nar 2024 khof byan nga aqyuif aqnyir-or. Yawjeq majeq nga lawr. Khoermirnae nawr Yeqsur Kali naeq-aer ghofdaef lar laer aertaq nga nar. Khoermirnae, Yeqsur Kali teu Miqyaer aqduimaf-anr gaq-eu teu hawsher nawr, zanqler paq-aer ghae-a sharnoeq le nar. Khoertaf nar maeqtser arjeq sharnoeq jir nar jir par ghof-ir-a laer aertaq nga. Par ghof-ir nya jaer cawq-aer, par ghof-aer lar gar jarle-aq khoer maqanr nga lawr. Aerkhawf ni sharnoeq-eu loq nga aqduimaf. Nar-eu gar jaceuq lafkhoer par aertaq nga aqyuif aqnyir-a. Jaceuq 139, yawnyir 12 lafkhoer, ngaq-euq ghawrmawr keuka dawqtawvluf nawq nae bae-awr, ngaqma uqma lafkhoer ghovtsof naeqlaf-euq mae. Nawq-anr ngar guv paq-aer ghae-eu mirnae, ngar jaceuq-eu ma. Nawq nae kharmr-euq jeq zanqdui dui ler paq-aer ghae-awr, nuima lafkhoer maqngeur ler coer nya. Ngaq-euq shaqyoeq saqlaq bymq dovlar-awr, ngaqma uqma lafkhoer yawmuiq paq-aer tsofdawq ler-awr, ciqcurni huiqlar ghanrlar luf ngae nae, ngar khoergar ur-eu nawr siqnya-eu mae. Sanqpaq Daqbir nae aertaq-euq. Nar aqduimaf nar siqnya khoer aqjox siqnya nga. Ngaq da aqsar, ngaqma deuv yeu laer siqnya taef nga nae, gawr nae daefle-euq ma laer lawr. Nar Miqyaer nar aertaq nga. Ngaq nawqma uqma lafkhoer ciqcurni shaqyoeq tawq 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 ler nae huiqlar luf ngae nae ngar nawq-anr siqnya-eu jawr gawr Miqyaer aertaq-euq. Mirnae Miqyaer aqduimaf-anr gaq-eu teu-aq, maqaer jircoer nga aqyuif aqnyir-a. Khoertav nar maqtser, naqba smr, aerjeq naqba smr-aer mya. Erpersu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 19-aer par par taq par jav nga aqyuif aqnyir-a. Kali-euq ghoer-eu gaq-eu jeq nawmaf siqnya larni khawf ngar guiqlanq sharluf ma. Aqyawf ghoer-eu gaq-eu jeq khoer-anr siqnya lar nar, Miqyaer-euq lafkhoer byan-eu yawqjeq navluf nawmaf lafkhoer byanlar taef-a. Miqyaer-euq baoq aqdui-euq lafkhoer mrluf sharluf-eu mirnae, aqdui shar-eu hawr-eu noeq-eu dur-eu dawqtawvluf navmaqtser, aqyawf ghawqmyani mrnaeq sharnaeq laf taef-a. Tsoeq nawr Miqyaer aqduimaf arnavni gaq nga. Aqduimaf nar sharnoeq nya nga aqyuif aqnyir-a. Haeq gar lafkhoer jawr nar heugar nae maqpar hawdov nya nga. Aqduimaf lawr. Aerkhawf ni Miqyaer nga aqduimaf nae sharnoeq-eu navmaqtser ghawqmyani mrnaeq laf nga aqyuif aqnyir-a. Miqyaer aqduimaf gaq-eu mirnae lawr. Erpersu sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 13 bae jir par aertaq nga. Aqdui dawqtawvluf jan lafkhoer maqaer, Miqyaer-euq zaqmar-anr siqnya-eu lafkhoer maqaer, nuima tiqsiq taef-aer taq-awr, tsawrkhav khavlar taef-a. Aqdui khawf Kali byan lof-aer byanlarni aqyawf janrnaeq laf luf mae. Ngeur nga. Kali byan lof-aer byanlarni janrnaeq laf luf mae jeq. Miqyaer aqduimaf-anr bae laeqhmq-eu teu sharnoeq le nar zanqdui dui ler ba ghae-a. Khoermirnae mirtsaq khoertav aqduimaf Miqyaer janlar-euq heu Aqda saqlaq lof-aer lof-aer ghawqmya jeq yabi taev myawf nga aqyuif aqnyir-a. Ghawqmya jeq yabi taev myawf. Aqjeq mirnae nar tiqnan Kali lof-aer byanlar nga aqduimaf. Miqyaer janlar nae Miqyaer gar mr gar nae shir-eu deuq jawr nga aqyuif aqnyir-a. Khoerghaq nmr byan-ar dzeur nga. Aerkhawf ni aqduimaf nar Miqyaer-anr jan-awr nae nymr jawrluf deuq mrluf deuq jawr nga. Aerkhawf maqbyan-ar ngaq siq. Aqjeq mirnae aernar, aqduimaf nar mirtsaq-eu shir maqkhawf-ir ngaq siq. Khoertaf navmaqtser aqduimaf heu shaq-eu zanq-eu jeq maqya daq ngaq siq. Shaq-eu zanq-eu jeq teu aqduimaf-anr bi keuvle nya nga. Aqda Miqyaer aqjeq mirnae bi keuvle nga aqyuif aqnyir-or, aqduimaf-anr bae tser mr haw-eu gharduq. Khoermirnae, Jarlif tiqdeuv ir laer ghae-eu ngaq aryamq tsaq-ar mya. Khoermirnae, Miqyaer aqduimaf-anr gaq-eu da maqaer jircoer ni gaq nga. Khoermirnae, yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav guiqlanq-eu ma lawq. Miqyaer yawmuiq. Yawqjawr navluf-aer nga nawmaf nar lawq. Miqyaer yawmuiq. Yawqjawr navluf. Aqmeq. Miqyaer yawqjawr navluf muiq mae. Aqdui ha daefzir lafkhoer bae aer lawq. Hawsher nawr heugar bae jawrluf ngar hawkhav le ngae tiq ghaq tirghaq hawmuiq lar gar par dur nga siq aer lawq. Aqyawf tiqpov navmaqtser. Aqmeq. Aerkhawf aryamq bi sur kaq-aer ngaq-euq tsawrmyanr bi taer naeq-ar lawq. Ngaq-euq tsawrmyanr nar aqli lan arjaq arca nar maqyeuv, heugar bae maqyeuv yawmyaq ghaq jawr nga aer lawq. Teumirnae maqpar guv nga. Arkawf nuima nuijuq juq nya-aer, yawjuq juq mirnae nae yawjuq juq nya-aer lawq. Saqlaqma burdawq aqyawf larkeuv nar ngar maeq-aer le. Or, teumirnae ngar uqcif yufkav awqnyi tov tiqjeq paqpaq laer gha lawr, nuima maqsar maqsar lawr. Aqmeq. Aerkhawf nyi ngar maeqlar lar maqngeur. Aerkhawf tiqkawv lof-aer ghaq zur geuflar ma aer lawq. Aqjeq deuq teumirnae guiqlanq tiqpov sar ma. Baqda Miqyaer nawq guiqlanq jaceuq ma. Aqda Miqyaer khaeq ngaq ha mr sawq gar bae aryamq bifnaeq laf-eu heu nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Aqda Miqyaer ngaq ha maqgeur garkawv nyi nawr ngaq ha bae bifnaeq laf-eu mae. Aqda Miqyaer teumirnae Aqda Miqyaer khaeq ngaq ha ngaq-euq khaqmae-aer bae Aqda Miqyaer nawr gar mr naeq lawr siq. Ngaq-euq khaqmae ngaq-euq nuinoeq nuidur taq bipyeuf lawr. Aerkhawf nawq nae oe-eu nuinoeq nuidur ngaq ha bae maeqnaeq tsovnaeq mawf-eu jeq bipyeuf lawr laer ngaq-anr gaq kov naeq lawr smr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Tov nar aryamq bi smr kaq-aer aqdui ha aer lawq. Jarlif tiqdeuv guiqlar kar-eu aer lawq. Ngar Jarlif aqgeu deuv yur nae ghaq biflar nga aernar, Ghaqkhaer sanqbof deuvma 3 deuvyaq 19 aqjox taq nga aernar, khoermirnae noeqpov noeqpar-awq, daefpov daefpar-awq. Khoerlof-aer janr nar, Miqyaer nawmaf-euq iqbax shawrjaev shirjaev naeqlaf-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi lavshuif aryamq keuvle-eu taef-a laer aertaq mae lawq. Ngaq-euq garkawv ma uqdzan nar, aqdir mar mar daefpov daefpar-eu daefzir laer aer mae-awq. การกลับใจที่แท้จริง laer aertaq mae lawq. Teumirnae yawmyaq pov daefpov daefpar laer aer ngae, aqjox-aer gar aer keuv nga aernar, yawqha iqbax-anr bae, ngar iqbax mya, ngar laer khoer noeqlar-awr nae, aqdui ha daefpov daefpar nya mae aer lawq. Yawmyaq pov yawqha maqnoeqlar-eu khoer-aq daefpov daefpar laer maqanr nya. Aqdui ha nuima cawv-awr nae aqyawf tiqkawv lof mr nar, khoer-aq daefpov daefpar laer mr aer maqnga yaqnymr. Aerkhawf aqdirma mar daefpov daefpar laer aer nar, aqdui ha iqbax mr-eu mirnae, noeqlar-eu mirnae, heugar mr mr maqtsaq nga, dzeurlaf ngae dzer mr maqtsaq nga laer aqdui ha bidzae-awr nae yawshuif shuif laer nuima taqpar khoer hmq nga. Aqdirma mar daefpov daefpar-euq laer aerlar lawq. Lormav sanqbof deuvma 3 deuvyaq 23 maqjaer taq nga nar, aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq dawqtawvluf iqbax mr-eu mirnae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer nae aqjeq-a laer garmar kaq-ir taq mae. Nawr mr-eu nar, nawr Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer kaq-ir taq mae. Yawshaef khanqsaer nae kaq-ir taq mirnae, nuima nar mae. Nuima mawrbawf byawr-aer sawr mae. Nuima maqsar maqsar ghae-ir mae. Awqsar saq-aer ghae mae. Aqyuif aqnyir deuq, nawr nawq-eu daefzir lafkhoer bae armyav khof le, nawr iqbax mr-aer nawr canlaf-euq yawmyaq pov, ngar nuima cawv mir-a, ngar mrlaeq mir-a, aerkhawf daefpov daefpar maqjav. Ngar jirbaq maqpar dawr ma, aerkhawf nawr jirbaq marcaf ciqtur taq nae jawr mae gar. Nar yawjanr nae daefpov daefpar nya aqyuif aqnyir deuq. Nawr yawmyaq pov, ngar yahaw maqpar dawr ma-aer mae. Hae aqcawq yahaw sur nar ngar tiq hmq sur haw sher laer aer mae. Aqyuif aqnyir deuq, nawq-eu daefzir lafkhoer bae, nawr hmq hmq nae bi paftawq taq-aer laf. Arcav geucav nae jirbaq dawr arcav nae laf, yaqmiq seu arcav nae laf, maqngeur nar maqmuiq jeq mr arcav nae laf, maqngeur nar paqdiq arcav nae laf. Nawr aqgeujeq arcav nae bi paftawq taq le, nawr nawq mawrdo nawr siqnya mae. Aerkhawf ni nawr yawqha nae mr-eu khoer maqnoeq lar khoerkeuv nya daefpov daefpar-eu laer maqanr lar siq. Aqyuif aqnyir deuq, teumirnae nawr nawq-eu aqlaf, nawq-eu aqkuir, nawq-eu maeqnui khoer nawr cof-awr nae nawr iqbax maqir ngeur nar, nawr maeqnui maeqbaef-euq maqaer, kuirdanq lafdanq danq-awr nae Miqyaer mirkhanq urler khoer-aq muiqdzaeq taef laer aertaq mae. Aqgeu tu-anr nga aernar, ngar ngaeq maqngeur aer lawq. Aerkhawf Jarlif lafkhoer-anr taq mae. Maqtaeq deuvma 18 deuvyaq 8-anr nae 9-aer bae aertaq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, nawq-eu aqlaf aqkuir khoer micaer baf nae deuvcaev laer aermawf maqnga. Aerkhawf ni nawq-eu aqkuir khoer aqgeu paw ciqpyawr-ir nga, aqgeu hmq bae nawr maqghaqler nga laer khoer hmq nae yeuv pyawr laer aergeuf mae. Nawq-anr aqgar hmq aermawf nar aer lawq. Teumirnae nawq-eu aqlaf aqgeujeq-a, nawr maeqnui aqgeujeq-a, yawmyaq pov ngar, ngaq daefzir aer ma aer lawq. Ngaq daefzir yawmyaq pov ngar noeqpov noeqpar laer ghae ngae, ngar lawr, Facebook lafmur aer ma, โทรศัพท์ lafmur, keuka lafmur zmq ngae, khoer hmq taef mawrlar gar dov laer aqyuif aqnyir deuq aer lawq. Khoer hmq taef mawrlar gar dov-a. Yawmyaq pov aqdui ha jirbaq darjae ma laer noeq nar, khoer hmq taef mawrlar gar dov-a. Aerkhawf khoer hmq bae aqdui maq par cu haw-ir mae nar, par cu haw-ir nae haw-anr sawr nae, irbyov sawr mae nar haeq cawqcawq-ir mae khoerghaq nae. Nar tiqjawr maqpar gar mae nar, aq-aer ghawqdar-eu saqkaq naeq lafsher, maeqbi tiqhaeq yoer-awr nae nyiq sawq sar paeq tiqkawv par janrkhof-ir mae. Aqyuif aqnyir deuq, teumirnae Jarlif lafkhoer yawmyaq ghaq daefzir lafkhoer bae aqdui ha yamawr haw-a, yamawr lar, gui nar mawrlar mae. Yawmyaq ghaq-eu daefzir lafkhoer bae arsaq saqmuiq nya-euq, ardanq bae muiq-awr ghanrcae cae muiq-awr nae arsaq maqsaq muiq nya-euq jawr mae. Ardanq maqbae muiq nya, ghanrcae maqmuiq nga laer arsaq saqmuiq nya-euq jawr mae. Aerkhawf aqsurghaq daefzir lafkhoer mrsawq aqdui ha hawlar nga aernar, saqgaer-eu, saqkhaer-eu daefzir bae, saqkhaer daefzir bae aqduimaf hawgeuf lar ma lawq. Aqyawf nar aqsurghaq nga laer nar, arbof taf-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Aqyawf dzeurlaf ngae yawdaef daef khoer-aq, aqyawf aqgeujeq gharduq daef nga nar, ngeurbaf gharduq daef mae. Aqyawf ngeurbaf yurjanr nae ya nga laer, aqyurjanr nae aqcawq mae yahoeq nga laer, taf gar maqgeur ghawqnyi par taf dzaeq laf mae. Maqnoeq shaq-a yawf, aqcawq nuima maqnoeq mawr-aq, aqcawq nuima bae maqsar sawr-aq, aqyawf aqjox-aer nga laer. Aerkhawf nyi aqyawf bawlef mae laf nar bawlef-a. Aerkhawf nyi aqyawf-eu aqghaer saerjeuq nar yawf-awr-a, saqgaer nar yawf-awr-a lawq. Aqyawf naqbawr yagaq haw mae. Sanqpaq Yeqsur-aq narkawr lavsav taqnya mae laer, Sanqpaq Yeqsur-aq shir deuq bi ghofdaef lar nya mae laer, Sanqpaq Yeqsur-aq aqjeq-a laer naeq-aer taedov nya mae laer. Aerkhawf aqyawf maqmawr haw-aq. Teumirnae tiqnan keuv-ar ngae yawnoeq caev-aer nae, aqyawf Sanqpaq Yeqsur aqsurghaq nga laer aqyawf siqduq mawf mirnae aqyawf le-awr nae, aerkhawf le ngae tiqjawr tsawrhaq yawmyaf ghaq jawr mirnae aqyawf maqhaw mawrnya yawf-awr baqda'bar nae. Teumirnae aqyawf aqyur janr nga aernar, aqyawf arbawq tiqbawr bae siqpuv arbawr bae davler-awr nae, Yeqsur garpaw oe mae laer siqnya mirnae, heugar bae davler nae aqyawf dawqler-aq. Dawqler ngae tiqjawr Sanqpaq Yeqsur oekeuv ngae, Saqkaer-or, oeka-awq. Ngar iqnan nawq-euq zmr bae yayaq-ir nga, nawq nae yadzaq dawrtav-ir nga laer aernaeq mae. Nar heugar bae jawr Paqliqsaer deuq pirma deuq hawr ngae zir lafkhoer iqbax yaf laer aqyawf-anr bae taqtaq mae. Saqkaer heu aqjeq mirnae nar, maqsiq maqdawr lafkhoer daef mirnae iqbax laer taqtaq mae. Iqbax nae aqyur yuf-ir-a laer aqyawfmaf aer mae, Sanqpaq Yeqsur bae aer lawq. Aerkhawf nyi Saqkaer aqyawf jeq janr ngaq aernar, aqyawf hawqbymr lawrnaeq ngae tiqjawr, aqyuif aqnyir deuq, aqyawf janr zanqler paq ghae jeq khoer jeq heu aqduimaf jawrgeuf jeq khoer-aq, aqyawf dzeurlaf ngae aqyur ghae khawf ngir, nawmaf dzeurlaf ngae aqyur daef khawf ngir. Aerkhawf iqnan aqyawf noeqpov noeqpar-awr nae aqgeu jeq janr ngaq aernar, aqyawf Sanqpaq Yeqsur lafkhoer maeqshi bae ciqtur-awr nae, ngaq nae khar khoeq laf heu, ngar aqyawfmaf-anr bae oeqmyav bifkhof naeq ma aernaeq mae. Nar ngaq-euq mrmyawf mawqkawq dawqtawvluf tiqpav pav saqyaq yawqnyaf deuq bae bifnaeq ma aernaeq mae. Aqhur zanqler paq-aer aqyuif aqnyir deuq, nawr nawq-eu nuima heulof taqtaq ma laq? Nawr Miqyaer bae aqjox geuf le, nawr Miqyaer bae aqjox nuima taqtaq le. Saqgaer heughaq aqyawf dzeurlaf ngae aqyawf ngeurbaf-anr bae gaq mae. Aerkhawf Miqyaer Sanqpaq Yeqsur mawrnya laer aqyawf daefzir boflar parlar mae. Aqlawr lawr ghawqghawq dzae dzae-aer parlar sawq mae, aqyuif aqnyir deuq. Paerkhanq laejae, yawoer yawlaejae nae yawshuif dmq dav jae-aer paqlar sawq mae. Zanqler paq ghae jeq. Aerkhawf ni, aqgeu jeq-aer taq nga nar, haeqgar Jarlif lafkhoer aer lawq. Maqtaeq sanqbof, Maqtaeq deuvma 3, aqgeu siq de. Pirlirpiv deuvma 4 deuvyaq 13 bae jaer taq nga nar, ngaq-anr ghaq biflaf-eu, ngaq-anr ghaq biflaf-eu ghaq-anr, ngaq-anr ghaq biflaf-eu Kali-eu ghaq-anr ghoe ghoe-aer ngar yawqjeq navluf mrnya sarnya ma aer taq mae lawq. Khaqgaer aqyawf-euq daefzir lafkhoer aqyawf ghaq-anr ghoe nmr aqyawf maqbae ler-a. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur bae aqyawf tanqpuq-awr nae, aqyawf daefpov daefpar nae aqyawf aqdirma mar-aer nuima cawv tae maqngeur, dzeurlaf ngae ghawqshar shar ghae tae maqngeur. Aerkhawf aqyawf noeqcaev-eu taq-awr nae, ngar laeq-ir mya, ngar maqmuiq jeq mr mya, nawq-euq yaqpyeuf mawf mya laer aqyawf iqbax mr gar nae ciqpyawr laf-awr nae, aqyawf Sanqpaq Yeqsur-anr bae aqdirma mar-aer daefzir lawrnaeq mae. Teumirnae aqyawf daefpov daefpar nae mr-eu khoer-aq maqanr. Aerkhawf ni artiq ha daefpov daefpar ngae tiqjawr, saqgaer heu aqyawf cawba paq-aer lawq, saqyaq yaqyaq deuq-anr nyi cawba paq dzeurlaf ngae jae-aer aqyawf maqtaf jaev paq, ja maqjav nar aqyawf cawba paq-aer lawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, haeqgar Maqtaeq sanqbof deuvma 3 deuvyaq 2-aer nar, aqjeq mirnae aernar, Maqtaeq deuvma 3 deuvyaq 2, noeqpov noeqpar-awq. Aqjeq mirnae aernar, mqtav mirkhanq keuvle sawq-iq nga laer taq mae lawq. Heu aqsawr nae aerdawq nga nar, Yorhaq Bartirsaq mr khoerghaq nae aertaq-euq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-euq daefzir armyan maqsiq. Aqkaq dawqdaq aertaq jeq-aer pafshuir taef gaq maqnga, aerkhawf paqnymr khawf nyi gaq mae. Aqyuif jawr nawq-eu daefzir nawr yaqguq ma laer armyav khof daef laer nawr maqsiq nya. Nawr tsawrmawf mirnae ngar yashir gar myav maqaer nya. Aerkhawf nyi nawr aqnymr bae daefluf ngae tiqjawr, nawr noeqpov noeqpar-awq. Nawr dzeurlaf ngae jeq-aer maqdaef nyi, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awq. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer jav nyi, Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar nya nyi, mr-eu tsawrhaq, daqbeuq-eu tsawrhaq, irdov-eu tsawrhaq pyeuflar sher. Aqnyir deuq, nawr zanqler paq ghae jeq yamawr taef-a. Nawq-euq daefzir lafkhoer bae maqaer nya paq ghae guiqlanq yawdzanr Miqyaer nawq-eu gharduq nawq-euq yawqjir lafkhoer laeqhmq taq mae laer ngar jan ma-aer lawq. Teumirnae zanqler paq ghae jeq-aq, narkawr lavsav taqnya-eu maqnga. Zanqler paq ghae daq tsawrhaq tiq ghaq shir gar byov daef-aer nya maqnga. Aerkhawf zanqler paq paq ghae daq iqbax yaq tiq ghaq Miqyaer jawrgar khoflar khoerghaq mae. Zanqler paq ghae tsawrhaq, arlawq, zanqler paq ghae aerlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur oe khoer-aq, yawmuiq-eu gharduq oe maqnga. Aerkhawf nyi iqbax zaq gharduq oe-aq, aqjeq mirnae nar, yawmuiq tsawrhaq nar, aqjeq laer maqnar maqgawr tsawrhaq nar, khoyar bae maqya yar maqloq-a. Aerkhawf nyi nargawr tsawrhaq nar mawr loq mae. Teumirnae aqdui-aq iqbax tsawrhaq yaq mirnae Sanqpaq Yeqsur bae loq ma. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqdui ha gharduq kamq shir le mirnae, aqdui-aq khawf nyi aqyawf nae kamq shir le jeq-aer geur nyi, aqyawf zaq pyeuflar nae maqmuiq jeq-aer nae byaerdzae-awr nae Yeqsur-euq ghaqler-eu kov kov-awr nae aqdui ha yawdaef daef kar-eu laer aernaeq mawf mir-a lawq. Teumirnae ngar awq nyi myav taef ma aer lawq, guiqlanq tiqpov sar kar-eu aer lawq. Baqda Miqyaer-awr nawq guiqlanq jaceuq ma. Aqda Miqyaer-awr khaeq guiqlanq huiqma nawq-eu dawq Aqda Miqyaer-awr ngaq-anr bae maeqnaeq laf-eu. Aqda Miqyaer-awr yagaq yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-awr 100 ghaq-anr bae, 100 ghaq gharduq gardanr maqcoeq khawf nyi, aerkhawf 1 ghaq gharduq gardanr bicoeq lawsiq. Aqyawfmaf daefzir lafkhoer bae tiqjeq maqpaq navnav maqbyaer dzae nya jeq jav nar khawf nyi, nawr puirpyaeq dzae naeq lawsiq. Aqda Miqyaer-awr iqnan nae taf nar aqyawfmaf noeqcaev-awr nae dzeurlaf ngae jeq maqdaef nyi, aerkhawf nyi maeqhu paw daef davle ngae nawq-anr hawtsov taq nae nawq-eu gharduq gar mr nya nyi, nawq-eu gharduq yawshaef pyeuf nya nyi, nawq-eu gharduq guiqlanq pyeuf nya nyi, Aqda Miqyaer-awr nawr aqyawfmaf gharduq gar mr naeq lawsiq. Nawq-eu Yawsanr Miqyaer gar mr naeq lawsiq laer ngaq-anr gar khof naeq lawsiq mir guiqlanq shar-eu ma. Guiqlanq huiqma lawq yawqha navluf. โอ้ ทำเวลาได้ดีนะคะ เร็วดี เร็วดี Aqyuif aqnyir saqlaq ma yawqghaq navluf yawzeu baw lafkhoer uqduq teuq ma lawr. Ngaq tsawrmyanr nar khawf nyi ardovle yaer byanguq arlawr, arjaq arca nar khawf nyi yaer byanguq ma arlawr. Nar ngaq navtaf tiqmyanr nar khawf nyi car mur laer kur arlawr. Ngar nar baq bawlo daeqgaq jawr-eu arlawr. Teumirnae bawlo daeqgaq-anr paershuir nymr maqle keuv-aer armar paw nyiq janr bawq ma-euq narkhan paw jawr ma arlawr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq heugawr lardov nar dawqdae gha lar nya mae. Ardovle paekanr aqgar, carmur paekanr aqgar laer narhaq narhaq-aer dawqdae gha lar nya mae laer dawqcawq pu jeq pyeuf ma arlawr. Khoernav maqtser gar zaqzaq zaq-anr aqduimaf dawq ngaeqjawr jawr maeqnaeq lof-aer Miqyaer dawq ngaeqjawr jawr laer aryaq bifnaeq laf mirnae saqma burdawq khawf guiqlanq huiqma lawr. Heugar ya oe baebae ngae ngaq nuima lafkhoer laqkhaq caer lar. Aqjeq caer nga nar, aqma deuq heugar lardov lardov-aer Miqyaer dawq ngaeqnya khaqduq nyi ngaeqnya gar le gar mawrmawr-a. Heu uqtav mirkhanq-anr jav-eu Yeqlursaqlaeq meuq-a lafler laer parhaw siq nga lawr gar. Teumirnae huiqya nyir yaq maqtser pav nyi, khoerjeq nav jeq laer maqtser pav nyi, Heulof hageuf naeqlaf-eu gar yaerdawq khawqnymr hawq nyi guiqlanq huiqma laer dawqcawq puq jeq pyeuf ma lawr. Tiqjawr maqngaeq haw mir-aer yawjuq juq nya lawr. Ngar nar hawq nyi guiqlanq dawq maqmaeq-ar lawr. Miqyaer nae ngaq-anr muiqkhof naeqlaf-eu, Miqyaer nae ngaq-anr gheukhof naeqlaf-eu garkawv sarkir arcuiv kaq naeq-euq mawf mir-a lawr. Yapir dawryaq hawr yamawr dawryaq arlawr, daqnuq nyaeflar gar guv-eu arlawr. Aerkhawf nyi ngar nar Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan saqlaq saqlaqma deuq mawrle gar guvguv-aer can lawr. Khoerngae ba nar, yawtir ngae nae ngar nar Kalizaq armur nae huiqlar ma lawr. Aerkhawf nyi tiqnan tiqyaq keuvlar ngae-aq, ngar Miqyaer nae maqbi mrlanr nyi lawr, Miqyaer nae ghawq ir-eq arlawr. Nar khoerngae tiqjawr arlawr, Miqyaer dawq ngaeq gar byae, Miqyaer dawq carcar gar byae, aryaq khoeryaq-anr Miqyaer ngaq-anr sheuqkhof dovdaq-eu garkawv, aqyuif aqnyir deuq arcuiv janaeq mawf mir-a lawr. Ngaq-euq daefzir nar Yornav-euq daefzir lof pyeuf yaf-euq arlawr khoerngae. Yornav Nirnavbeq meuq-anr khaeq jeq khav jeq keuvle mae de laer aernaeq ir laer Miqyaer nae aernaeq ngae tiqjawr aqyawf tsawrjaeq jaeq maeq lawr, Miqyaer dawq maqnar haq nyi nar ngar heulof pyeuf yaf lawr. Tiqnan tiqyaq keuvlar ngae, ngar paeq aqyawf jir khoertav shaqzanq nargawr heulof keuvle-aq, arlawr saqlaq saqlaqma deuq-aq. Nar ngaq paeq-aq heulof guiqlanq shar ngae hawq nyi, ngaq da hawq nyi, ngaqli le ghaq naef-anr ler maqsiq ler, uqduq tanqnymr maqir-eu myanlar mae laer ngaqli gharduq guiqlanq shar caw naeq laer, tsawrhaq tiq yar nyiq yar ghaq-euq maeqshi hawq nyi heulof bi aer gaq haw ma lawr. Nar khoer lafkhoer nae Miqyaer ngaq-anr aqyawf gheukhof naeqlaf nga laer aqyuif aqnyir deuq heulof arcuiv bisiq mawf mir-a. Dzeurlaf ngae, ngaq nyir arlawr ngaq nyir mawrhof jawrtsof nae aqyawfmaf gar mr jawrjawr-awr mir ir nae, khoerjeq bala siqpoeq dovle nar khoerjeq nga lawr. Aqyawfmaf dzaqbyawr dawrbyawq byawq nga ler, dzaqbyawr dawrbyawq byawq-awr nae, dzaqbyawr dawrbyawq byawq-awr nae jirbaq dawryaef nga laer dur-aq maqngeur nga aqyuif aqnyir-aq. Aqyawf uqshawq turlar ngae hawq nyi, khoerjeq maeqnui-aq maqmawr shawr nya, arshaer maqbyan tsawrhaq lof pyeuf ir-aq aqyuif aqnyir-aq. Khoerlof ghae aryaq lafkhoer mawq-awr lopyabav maercav-anr sheuq-eu ir hawq nyi, khoerjeq lawr aqyawf nargawr aqyawf ghae, aqyawf ghae laer-aq maqpov tser duq nya. Khoeryaq lafkhoer ngar nar, khoerjeq nawqnyir gharduq guiqlanq sharnaeq ir-awq laer maqmaqle-aq lawr. Aerkhawf nyi nuima ghanrghanr heulof jawr-euq lawr ngar aryaq khoeryaq lafkhoer nar, tiqgar maqtaqler nya nga laer, khoerjeq lobma bmr le gar oe nae bi hawle, par bi hawle ma lawr. Khoeryaq lafkhoer nawqnyir heu uqduq irnmq-eu shiqshiq cav heu arbawr duqshir kafler taq lof yawkhav yawshir mirnae, khoerjeq maq lavtaq nya nga laer aer-a ler. Khoerjeq lavtaq nar hawq nyi paef nar hawq nyi ngaq tser ngaq tser maqtaqler nga laer, taqler hawr maqtaqler heu maqaer nya nga laer aer-a lawr. Teumirnae khoerjeq javghaq aqyawfmaf javghaq bifnaeq laf, javghaq bif nae javghaq dzaqdzar bijawr ma. Aerkhawf nyi muiqlar laer khoer maqmuiqlar. Lobma gawr ir hawq nyi tiqjeq maqghae nya mir heulof bi ga ma lawr. Heulof, khoerjeq heulof uqma bi ma le heu, tiqpov taef ma le maqngar lawr, tiqsiq dzaeq ir ngae tiqpov, tiqsiq dzaeq ir ngae tiqpov laer heulof bi ma le-aq lawr. Nar heulof bi ma le, heulof smq pov bi ma le gar, Miqyaer heu-aq aqjeq aerkhawf nyi ngaq-anr kurkhof mawf mir-a laer, khoerjeq Miqyaer heughaq uqma bi ma le gar nyi dav dav laer taqnya laer heupov uqduq tanqnymr ir haw la laer, khoerngae pov taf nar candov le nae ir-euq nga lawr. Ngaq daefzir-a lawr. Dzeurlaf ngae-aq, saqlaq saqlaq ma nae hawq nyi dawqcar heulof carcar jawr, tiqkawv lof-aer laqkhaq tiq caer heulof jawr hawq nyi, arlawr, saqlaq saqlaq ma mawrle ngae-aq guvguv-aer caev yaf caev yaf-aer heulof can ma lawr. Aryaq lafkhoer nar khoerngae, heulof-aer ma le mir-aer, uqduq tanqnymr ir nae guiqlanq burjeq bar shiqshmq jawrshar ir nya nar ngaq nyir-eu khoer, tiqnan sar tiqnan muiqlar gar dur-aq, tiqnan sar tiqnan arlawr aqyawf nargawr khoer muiqlar-aq nar khoer aryaq khoerngae-aq ngar-aq bartirsaq maqmr-aq siq arlawr. Heulof muiqlar nga laer ngar hawq khoer-aq ngaqma ngaqda-awq maqaer naeq arlawr ngar, ngaq-euq ngaq nyir gharduq guiqlanq sharnaeq ir-awq laer teulof aer-a laer, ngaqma ngaqda-awq nyi maqaer naeq arlawr. Nar sarkir hmq kaq mawf-eu ghawqmyanr byanlar hawq nyi kaq-eu maqkaq peuq nya ler heugeuf lof-aer lardov lardov-aer maqaer peuq nya nga. Khoerngae Yawr-aer hawq nyi nymq-mr aryaq bifnaeq nae heulof yakaq-eu mir-aer guiqlanq duidui nya arlawr. Nar heulof muiqlar nae, khoergawr ni nar maqbyaer dzae ni uqduq tanqnymr-awq yawqjawr navluf heulof ir nmq ma arlawr. Nar aqduimaf Miqyaer jan nga laer arlawr, Miqyaer nae maqbi uvlanr nar aqduimaf coq ir nya nga aqyuif aqnyir-aq. Nawr arnav jan ghaqkhav ma laer noeq hawq nyi, aqduimaf heulof Jarlif maqgui, Miqyaer nae maqjawr nar hawq nyi, aqduimaf-euq daefzir heu smq ir nya nga lawr. Nar ngaq-euq daefzir heulof smq ir gar nae Miqyaer nae ngaq-anr heukhof naeqlaf arlawr. Khoerngae nar ngar Miqyaer nae heulof ghaq ir nga ngar paq lafmuir daq, aqmuiq heulof muiq, beujeq tiqnymr taef jawrgar nae aqma aqda nae hawq nyi, smrkhof maqmawr jir ni lawr, mae pyawq heulof maqmawr jir ni jawr hawq nga arlawr. Aryaq khoeryaq lafkhoer nar ngaq-anr Miqyaer heulof-aer sheuqkhof naeq mir-aer guiqlanq huiqma arlawr. Nar teumirnae Miqyaer heu aqduimaf-anr kur-eu ha, yawqghaq navluf Miqyaer nae kur-eu tsawrhaq mae. Aer-aq khoernav maqtser aqduimaf Miqyaer nae tserdov-eu tsawrhaq bipyeuf kar-eu arlawr. Aqduimaf irkanr pawjawr nae aqjeq yadzaq, heugar jawrle mirnae aqjeq yadzaq, aqjeq yakhawf yadawr-eu laer khoer taqnoeq shaq arlawr. Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 33-anr laer taeq arlawr. Miqyaer mirkhanq hawr-eu aqyawf yawtsaq yawdawr jeq-aer jeqhu pawf, nuijeq dawqtawvluf aqyawf nawmaf-anr biflanq laf taef-a laer. Teumirnae ngar heugar oe mirnae aryaq smr nya, ngar heugar oe mirnae aqjeq aqyawf yajanr la, aqjeq yadzaq la laer khoer hmq taqnaq shaq. Aqjeq mirnae aernar Miqyaer aqduimaf gharduq heulof-aer heujeq sheuqdanr naeqlaf mae arlawr. Ngar hawq nyi heugar jawrle nae zaq hawq yawtir laer arlawr, bala ngar heugar jawrle ngae ngaq-euq miqyaq bala tiqsiq byanlar taef-a siq nar, zaq yawtir yawtawr nyi nyiq ghaq smr ghaq jawr laer, aqjeq bi ngaqma ngaqda nmr-aq aqjeq bi heujeq lawr ngaq-anr maqaer hawq nyi aqjeq bidzaq nmr, leughaq aqyawf janr nae bimr dzaq nmr, yawqha yaq-anr maqmr daef nya nyi heugawr par jawr ir beu laer aer arlawr. Aerkhawf nyi Miqyaer aqyawf garkawv kawv naeqlaf arlawr, aqduimaf heugar jawr jir nya nyi, heugar jawr nya nyi arlawr. Teumirnae aqduimaf aqjeq yamr, aqjeq yakhawf yadawr-eu, aqjeq yadzaq-eu khoer taqnoeq shaq laer arlawr. Aqduimaf-anr Miqyaer nae kur-eu lof-aer Miqyaer nae tserdov tsawrhaq bipyeuf kar-eu laer aqyuif aqnyir deuq-anr heumyav nyi janoeq jadur naeq-eu tiqjeq pyeuf ma arlawr. Teumirnae aqduimaf ghaq arnav khav-awq nyi Miqyaer nae maqbi uvlanr nar, Miqyaer aqdui-eu jeq saqdaq aqduimaf-anr gheu tsoq nya laer, teumirnae aqduimaf nuima zifdan ni jav kar-eu laer aqyuif aqnyir deuq-anr heulof-aer ghaq bif-eu tiqjeq pyeuf ma arlawr. Yawqghaq navluf guiqlanq ma arlawr. โอ้ เผื่อเวลาให้คนต่อไปนะเนี่ย เหลือตั้ง 6 นาที Ledov-a de arlawr. Iqnan keuvlar sawq mya. Saqlaq saqlaq ma yawqghaq navluf dawqcawq puq ma arlawr. Ngar nar, ngaq tsawrmyanr nar Lurkaf, ardzaeq artsaq nar ceuqmuiq ma. Yawjuq juq nya juq. Ngar nar, bardov ngaq nar oe ma arlawr, arjeq maercav bae. Ardov hu-aq nae tiqkawv lof dzawr ma. Ngar nar, teunav nar maqngaeq nya nya, arjeq aqcawq lawr Miqyaer dawq nar, ngar nar heugar aqjox janr nae jawrle laer, aqjox janr nae siqnya nae jawrle laer, lof ngaeq ma arlawr. Ngaeq ma laer noeqdeuq ngae jir mya. Ngar heugar jawrle nya-euq nar, arjeq saqlaq arpaq-eu, saqlaq arpaq baqdanae jawrle ma arlawr. Saqlaq arpaq bae aqjox mawr dzoer ngaq nar, aqyawf heugar maercav bae lar nae lawr, kawqsar mrlar-aq. Heugar mrlar-euq gar ngar tiqnan nyiq nan mr-eu gar, mr-eu aqyawf aer-a, nawr heugar yaerbof nymr bae jawrle haw ma, maqngeur ma-aer le-eu laer aer nga bae, aqcawq aqjox jawr nga laer haw-ir-eu laer, teulof aer aqyawf nar, ngar jir ni aqdir ter bae pov-aq, maqnoeq caev coer nya. Maqnoeq caev coer mirnae aqdir ter bae pov-aq maqoe-a. Nar nyiq siq tiqsiq aqyawf par aer nar, heugar jawrle haw maqngeur ma-aer le-eu laer, Nar ngaq jir ni khoerngae nar heugar maqoe khoer nar ngar jir ni lawr. Ngar nar Kalizaq khawf maqsiq nya. Ngar nar guqdawq yaqlanr bae huiqlar-iq, ngaqma ngaqda aqnymr khawf guqdawq-a siq. Nar, ngar jir ni guqdawq ngar taeq taef aqjox janr nae, aqjox janr nae, aqjox janr nae, noeqjir nae jawrlef jir maqsiq ngar jir heugar nymr-aq pisaf-anr jawrkeuv sawq mya lawr. Maqnoeq kar pisaf-anr keuvler sawq mya taef taef. Nar, yaerbof nymr jawrle-euq aqjox muiq nga laer aernar, heugar maqjawr le khoer-aq, ngar khawf ni aqma aqda-awq ni gaq-awq maqsiq nya aerlawq. Aqma aqda yawzeu baw-awq maqsiq nya aerlawq. Nar, irkanr laer mrmyanq ur-ir nae ghofler nar, irkanr ghofler khawf ni tiqgar maqir dov-a lawq. Kemq taer muiqmuiq-aer irkanr taer jawrjawr tawrjawr ma-a lawq. Kemq muiq jir ni aqjeq muiqdzeur muiqdzeur-aer aqma aqda-awr khawf ni ngaeqkhof ngaeqkhof-aer tawvlawr muiq ma-a lawq. Nar aqnymr nar kaeq-awq ni maqpar muiq ma. Teunav nar, Saqlaq arpaq yawmuiq mae laer ma ngar jir, aqyawf maqsiq nya nmr-aq ngar khawf ni heugar maqpar ya jawrle mae. Heugar jawrle, heugar jawrle khawf ni cawq khawf ni yawmuiq yawmuiq yamawr ma-a lawq. Ardov deuq yawqghaq navluf yawmuiq-a. Nar, ngaq-euq cawq Surluv tiqkawv lof-aer jawrjawr-aer larkeuv ma-a lawq, pisaf-anr keuvni. Nar, saqlaq arpaq jir ni guiqlanq huiqma laer aerkhof mawf mir-a. Aqjanr mirnae aernar, aqyawf-euq baqda nae heugar yajawr le mirnae, ngaq-euq daefzir khawf ni muiqdav lar mir-a laer, aqma aqda-awq gaq-eu siqnya lar mirnae, saqlaq par-awq guiqlanq huiqma. Nar, saqlaq saqlaq ma yawqghaq navluf heugar maeqnaeq deuq jir ni guiqlanq huiqma. Nar, ngar heugar maqjawr le khoer-aq, aqkaq sanqbof jir ni maqsiq nya-a lawq. Nar, heugar jawrle nya-aq, aqkaq sanqbof ni aqcuiq ghaq gui nya lar mir-a. Ngar Jarlif tiqdeuv gui ma lawq. Irsaqyar sanqbof yawhuiq 43, yawnyir 18. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer aer-eu, arhu-euq garkawv-anr, arhu garkawv deuq-anr taqnoeq muir, pyeufdzeur yaq-euq garkawv deuq-anr, pyeufdzeur yaq-euq garkawv-anr taqnoeq shaq laer aer mae-a lawq. Ngar jir teunav nar maqngaeq nya-a lawq. Heugar heumyav-aer bijir ma. Saqlaq saqlaq ma yawqghaq navluf guiqlanq huiqma. Or, yawqnya ngar de, yawqnya ngar de. Laedav-awq de-a lawr. Maeq-eu maeq-eu. Yawqha navluf-anr dawqshawq puq ma arlawq. Ngaq tsawrmyanr maer-eu arlawq. Arjeq arshaq nar khawf byacae laer ma arlawq. Iqnan laqkhaq caer mir arlawq. Heugar lardaq-awr nae arlawq, aryamq heu zaw-aer muiq aryamq tiq yamq pyeuf mae arlawq. Aqduimaf mrdzaw sardzaw jir ni pyeuf-eu mae arlawq. Ngar maqngaeq byan-euq, ngaeqlaeq jeq khawf jav-eu khawfni iqbax sharpyaeq ma arlawq. Aqkaq dawq jir ni teunav maqngaeq nya nya arlawq. Teumirnae ardanq bae maeqhu aqduimaf guiqlanq tiqpov shar kar-eu arlawq. Da Miqyaer-awr nawq guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan ngamaf zaw-aer muiq aryamq heu yur-awr nae mrdzaw sharjaw jeq jir ni pyeuf-awr, ghaq yur geuf lar-eu jir ni pyeuf ma. Hawr-eu nawr ngamaf aqyuif pyeufnaeq-awr, ngamaf saqlaq geufnaeq-awr nae ngamaf-anr sheuqghae naeqlaf. Nawq-euq yawshawr saflar tiqbyan tiqlof ngamaf khoertav jawr-awr nae, zaqsiq tsawrganr ngamaf-anr bifnaeq laf. Dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Arlawq, ghaqkhav-eu Kalizaq arlawq, Miqyaer aqsur aqla laer siqnya-awr, yawqha Kali lafkhoer aqsur aqle laer siqnya-eu mirnae ghaqkhav-eu mae arlawq. Aqduimaf tiqpov ngaeq kar-eu arlawq. Ghaqkhav-eu Kalizaq, Miqyaer aqsur aqla laer siqnya-awr, yawqha-euq Kali lafkhoer aqsur aqle laer siqnya-eu mirnae ghaqkhav-eu mae arlawq. Teumirnae iqnan ngar garkawv uqdzan arlawq, haeqlaer yurtaq ma arlawq. Ngar Yeqsur Kali-euq lafkhoer aqsur aqle laer lawr. Teumirnae aqduimaf tiqpov aer ma lawr. Ngar Yeqsur Kali-euq lafkhoer aqsur aqle. Yawrhaq deuvma 1 deuvzaq 12 arlawq. Ngar tiqpov gui ma de. Aerkhawf, aqyawf-anr hageuf-awr, aqyawf-euq tsawrmyanr kharjan-eu tsawrhaq-anr, aqyawf aqyawfmaf-anr aryaq bif-awr, Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar-eu mae arlawq. Aqduimaf heugar jawr-eu yawqghaq navluf Miqyaer-euq zaq ma lor. Aqmeq. Aqduimaf Miqyaer-euq zaq ma arlawq. Aqdui ha Miqyaer zaw-aer gaq-awr zaw-aer nuikhanr shir-eu Miqyaer-euq zaq ma arlawq. Tiqpov ngaeq kar-eu, Miqyaer zaw-awr gaq-awr, Miqyaer nuikhanr shir-awr, Miqyaer-euq zaq ma arlawq. Teumirnae dzeurlaf ngae nawr lawr, aqduimaf Miqyaer-euq zaq maqpyeuf lar-eu khoer nae-aq arlawq, har daeqmawf-eu jeq khoerlof-aer yadaef-eu mae arlawq. Aqduimaf har mrmawf-eu jeq mr-awr arlawq, har noeq-eu lof-aer khoerlof-aer mr-eu mae arlawq. Aerkhawf iqnan Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mirnae khoerlof-aer maqya daef-a arlawq. Aqduimaf yawqhar yawqha siqnya mirnae, aqduimaf ngar aqsur aqle laer siqnya mirnae, nawr aqsur aqle laer siqnya mirnae arlawq. Nawr-aq Miqyaer-euq zaq mae arlawq. Miqyaer zaw-awr gaq-eu ghaq mae. Teumirnae mqtav ghaqkhaer zaq nar, mqtav ghaqkhaer jeq-aer khoerlof-aer yadaef-eu mae. Aqmeq mae kar. Aqmeq arlawq. Teumirnae ghaqkhav-eu teu-aq, yawqhar yawqha maqsiq nya-eu khoer-aq, ghaq khoer-aq maqkhav lar nya arlawq. Yaeciv, aqduimaf yaeciv lof-aer noeq nar, yaeciv lof-aer yadaef-eu mae arlawq. Aerkhawf, khaqdzer ma laer dur-awr, khaqdzer ma laer siqnya nar, khaqdzer lof-aer zawgor-awr nae khoerlof-aer ghaqkhav-eu mae. Aqmeq mae laq? Aqmeq arlawq. Teumirnae nymq ngar dzawgeuf-eu smr jeq yurdov laf ma arlawq. Kalizaq jan jeq, Kalizaq daefzir nae sanqbof pardmq nae yurdov laf ma arlawq. Tiq nar, ngaq-anr hageuf naeqlaf-euq mae arlawq. Tiqkawv lof-aer ngaeq kar-eu, ngaq-anr hageuf naeqlaf-euq mae arlawq. Miqyaer aqdui-anr hageuf naeqlaf-euq mae. Aqjox-aer hageuf naeqlaf nga laer nar, Sanqpaq Yeqsur-euq baqdanae Miqyaer aqdui-anr zaq laer hageuf naeqlaf-euq mae. Aqmeq ma lor. Aqmeq arlawq. Teumirnae aqduimaf yawdaef daef-eu teu arlawq, Miqyaer-euq zaq ma laer yawqnan navluf, yawqjawr navluf arlawq, yawqpeu navluf, heulof-aer yawqha yawqha ya aer noeq-eu mae. Ngar Miqyaer-euq zaq ma de. Ngar Miqyaer-euq gaq-eu ghaq ma de. Ngar Miqyaer-euq nuikhanr shir-eu ghaq ma de laer lawr. Teumirnae ngar Miqyaer-euq zaq ma laer siqnya nar, daefpoeq nya mae arlawq. Ngar Miqyaer-euq zaq ma laer siqnya nar, yawmuiq jeq mrnya ma arlawq. Ngar Miqyaer-euq zaq ma laer siqnya nar, ghaqkhav lar-eu tsawrhaq pyeuf-eu ma. Aqmeq arlawq. Dzawgeuf-eu nyiq-anr ir ma arlawr. Dzawgeuf-eu nyiq-anr nar, ngar-aq yawzif ma arlawr. Ngar-aq aqjox ziflar nga laer aernar, aqdui-aq yawqghaq navluf yawzif ma. Miqyaer-anr janlar-awr nae Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr arlawr, Sanqpaq Yeqsur-anr janlar-eu khoernar, yarkhaq dar gar maqpar yadaq-eu mae arlawr. Aqduimaf nae mrlaf sharlaq-eu yawqjeq navluf, Miqyaer iqbax pyaeqnaeq laf-eu, mrbanq lavbanq yawqjeq navluf, Miqyaer aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq laf-euq mae. Teumirnae aqduimaf heugar jawr-eu heu-aq, nuima tsofngaer ni nuima taqnya-awr, Miqyaer-anr bae nuima taqcoer-eu arlawr. Teumirnae iqnan-aq, yawqghaq navluf nuisar of-eu jeq Miqyaer-anr nae yur-awq arlawr. Nuisar of-eu jeq, nuima khoertav yawqghaq navluf-anr bi javlur arlawr. Iqnan arlawr, aqdui ha Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mirnae yawzif arlawr, ghaqkhav-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Kalizaq ghaqkhav-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma arlawr. Aernar dzawgeuf smr bae le ma arlawr. Ngar yawpoeq ma. Tiqpov lof ngaeq ma de. Ngar yawpoeq ma arlawr. Dzeurlaf ngae aqduimaf yawqhar yawqha hawteq, yawqhar yawqha hawdoer arlawr. Maqmr nya nya, maqshar nya nya, maqjanr nya nya, shafdawr nya laer jir ni ghawqmya jeq ja-eu mae arlawr. Aerkhawf iqnan nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar nar, Yeqsur-euq zaq pyeuflar nar, shafdawr gar maqpar za mae arlawr, shafdawr gar maqpar gha mae arlawr. Aqjeq mirnae aernar, shafdawr-euq yawqjeq navluf Sanqpaq Yeqsur nae aqjeq-a yurjir-eu mae arlawr. Aqyawf-aq aqdui-euq aqdui navmaqtser ya shafdawr-euq mae arlawr. Moeqtsoeq jir ni maqdm ni arlawr. Kaqbaer lafyaq-anr gar bi tafsaef khoer-aq, arnavni shafdawr lar paq-aer ghae-eu tiqjeq pyeuf-eu maqsiq arlawr. Aerkhawf iqnan aqdui shafdawr-eu hawr-eu nuima baw-eu nuima nar-eu ghawqshaq shaq-aer ghae-eu arlawr. Teu Miqyaer Sanqpaq Yeqsur-anr anaeq-awq. Sanqpaq Yeqsur-anr bifnaeq-awr nae, nuisar of-eu jeq, laqkhaq caer-eu jeq arlawr, gaq-eu jeq, ghoer gaq-eu jeq, Miqyaer-anr shar-awq arlawr. Miqyaer-anr shar-awr nae nuisar of-eu jeq khoer zani arlawr, nuima taqcoer ni arlawr. Teumirnae tiqpov par-aer ma de, tiqpov par-aer ma de. Ghaqkhav-eu Kalizaq arlawr, ghaqkhav-eu Kalizaq Miqyaer aqsur ghaq la laer siqnya-awr, yawqha Kali lafkhoer aqsur ghaq laer, aqsur ghaq le laer siqnya-eu mirnae, ghaqkhav-eu Kalizaq pyeuflar-eu mae arlawr. Teumirnae garkawv uqdzan nar, garkawv uqdzan nar ngar aqsur ghaq le, yawqha navluf, heupov-aq yawqha navluf siqnya lar-euq ma arlawr. Ngar aqsur ghaq le laer siqnya lar ma arlawr. Ngar, Miqyaer-aq ngaq-anr hageuf naeqlaf-euq mae arlawr. Dzawgeuf-eu tiq arlawr. Nyiq nar, ngar yawzif ma arlawr. Iqnan aqduimaf zifdan ni daefnya lar-euq ma arlawr. Smr nar, ngar yawpoeq ma arlawr. Teumirnae yawqha mawrdo-anr jir ni gaq-awr aqcawq jir ni gaq-awq arlawr. Aqdui ha yawpoeq mirnae, Miqyaer aqdui ha-anr hawpoeq mirnae arlawr. Tiqghaq aqdui ha-anr maqhawpoeq-awq ni, armyav ghaq aqdui-anr hawteq hawdoer-awq ni, Miqyaer-aq aqdui-anr hawpoeq naeqlaf-euq mae arlawr. Aqjeq mirnae laer aernar, aqdui-euq ur-anr shar-eu maqngeur arlawr. Aqdui nae aqdui pyeuf-eu jeq maqngeur arlawr. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aqdui-anr hawnae tiqjawr arlawr, Sanqpaq Yeqsur aqdui nae jawr mirnae arlawr, aqdui-aq Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer caev-aq taq mirnae arlawr, Miqyaer hawlef nae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur-anr hawmawr nae tiqjawr, guiqlanq bif taef-a arlawr, guiqlanq za taef-a arlawr, nuisar of-eu jeq jir ni za taef-a arlawr. Iqnan ngar heumyav taef ma de, yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma arlawr. Or, yawqnya nga de. Laeqdaq-awq de arlawr. Shiqghaq tiqghaq. Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae yawqghaq nar dawqcawq puq ma de lawr-iq. Saqlaq saqma yawqghaq nar yawzeu baw lafkhoer dawqcawq puq ma lawr-iq. Ngar tsawrmyanr nar, Miqyaer maqsiq, Miqyaer maqsiq nya lar-aer-aq lawqsaq laer kur-a nga lawr-iq. Nar Miqyaer siqnya lar nya-aer saqlaq tiq ghaq nae lawqtsaq laer kur par-aq, khoer tsaqdzaeq lar-euq jeq Miqyaer siqnya mir lawr-iq. Khoermir lawqtsaq laer kur nga lawr-iq. Nar arjeuq arca nar yeu sawq ma lawr-iq. Maersaq-aer bae jawr-aer nga nar lawr-iq. หลวงพ่อคูณ บ้านดง laer kur-aq ngamaf Kalizaq mur nar lawr. Mirnae uqghoe gar nae oe ma nga jir ni lawr-iq. Teumirnae heugar deuq-aer nyiq khof smr khof jawr dzeur laf lafkhoer lawr-iq, yawqghaq nar-eu Miqyaer lafkhoer ardanq bae-eu jawrduq par tsanr nga laer mawrlar-eu gardeuv lawr-iq. Aermawf nar heugar deuq taef Miqyaer jawr-a laer maqngeur. Aerghawq nyi, yawqgar nar Miqyaer jawr lafkhoer ghawq nyi, Miqyaer-euq lafkhoer kuirtof ciqdov baebae-eu jawrduq par tsanr nga laer mawrlar lawr-iq. Nar mirnae heugar noeqcaev nae kuirtof ciqle lof-aer yawqghaq nar-awq. Aerma, daefzir lafkhoer Miqyaer bae tsoftsaf jeq bipyeuf-awq laer ghawq nyi, gurcawq jeq pyeuf ma lawr-iq. Teumirnae jawrle-euq taef maqngeur lawr-iq. Miqyaer dawqkawq heu-aq, aqjox jox muiq-awr nae aqjox jox-aer poeqbaw nga laer ghawq nyi jawrgeuf jeq ghawq pyeuf ma lawr-iq. Tiqghaq tirghaq ghaq yurgeuf jeq pyeuf ma lawr-iq. Jawr-euq taef maqngeur lawr-iq. Saqli kanr aer lof-aer khaqdzer teu-aq, maqyaw khoer-aq khaqdzer nya laer maqsiq maqsiq ler-a laer ja mae lawr yawr mae lawr-iq. Yawdir ler dzeur nae-awr nae khaqdzer laer siqlar laer ja mae lawr. Teumirnae Miqyaer dawqkawq heu ghawq nyi, aqdui-aq jawr taef jawr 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 nar lawr-iq. Aqjox jox muiq nae aqjox jox poeq nga laer, baoq arnavni anr nga laer jir maqsiq lar. Teumirnae aerma, Jarlif bae haw-awr nae arhu-euq tsawrhaq nae ymq-eu gar haw-awr nae ardeuv ghawq nyi ymq jawr lef nya nyi laftav ghaq yurgeuf lar ma lawr-iq. Gar Jarlif yawqghaq nav pannya taef-a lawr-iq. Ghaqkhaer sanqbof deuvma 8 lawr-iq. Ghaqkhaer sanqbof deuvma 8 yawnyir 5-anr nae 8-aer keuvni laer laeqhmq taq-euq ma lawr-iq. Mirnae ngar gui ma de lawr-iq. Ghaqkhaer sanqbof deuvma 8 yawnyir 5-anr nae 8-aer keuvni lawr-iq laer aertaq-euq mae lawr-iq. Pirlirpuv khawf, Saqmaqliv meuq-anr ir-awr, aqyawfmaf-anr Kali-euq garkawv dawqmaeq maeqnaeq-euq mae. Tsawrhaq khoerdeuq Pirlirpuv dawqmaeq maeq-eu gar yagaq-awr, khavjeq-aer ghae-eu jeq ya, khavjeq-aer ghae-eu jeq janr-eu gar yamawr-euq mirnae, nuima tiqsiq taef-aer taf-awr, aqyawf maeq-eu dawq-anr yawmuiq-aer narhaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq ghawqmya ghaq-euq lafkhoer ur-eu naef yawjawf deuq tersar yawkhav-aer gur-awr dovle-euq mae. Kuirshir lafshir hawr-eu kuircawv ghawqmya ghaq khawf taqler-euq mae. Khoermirnae, meuq khoermeuq-eu lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq byanlar-euq mae laer aertaq-a lor. Guiqlanq shar ma. Baoq yawshaef khanqsaer Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq jaceuq ma. Iqnan ghawqjir nawr aryamq tiq yamq par bifnaeq laf-awr, nawr Miqyaer dawqkawr ghoe-awr nae ghaq ya yurgeuf lar-euq baqdanae, nawq guiqlanq jaceuq duidui ma. Nawr Miqyaer dawqkawr ghoe-awr nae ya narhaq-eu heugar nuirluf aqyuif aqnyir yawqghaq navluf nuima lafkhoer ghawqnyi, nawr toeqciv lavsav naeq-awr nae ya narhaq-eu Miqyaer dawqkawq yagaq anr-eu nuima yawshiq nav lafkhoer, nawr toeqciv lavsav lafkhoer muiq-eu mirtsaq par tsanr khav-anr yawshiq yoeqdeuq pyeufni, Aqda Miqyaer nawr yawqghaq navluf nuima lavsav naeq lawr. Ya narhaq-eu taef maqngeur-eu aqyawfmaf daefzir gaq anr-awr nae daefdov lar-awr nae jeuqle ovle-awr, aerma daefzir lafkhoer ymq geuf-ir ngae tiqjawr, 30 bymr 60 bymr jeuqle ovle ngae keuvni Aqda Miqyaer nawr sheuqghae bosav naeqlaf. Hawr-eu, hawr nawq Miqyaer dawqkawr ghoe-awr nae ghaq ya yurgeuf-awr ya ja sawr-eu heu lafkhoer ghawqnyi, Aqda Miqyaer nawr ngaq daefzir lafkhoer ghawqnyi sheuqghae naeqlaf lawr laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov naeq-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Garkawv uqdzan nar lor-iq, iqnan ngaq nae taqtaq nar, Miqyaer-euq dawq baqdanae baeqler-euq oeq jeq laer taqtaq-euq ma lor-iq. Miqyaer-euq dawq baqdanae baeqler-euq oeq jeq laer aer-eu aqnyir. Aqmeq lor-iq. Garkawv uqdzan ngaq nae taqtaq-eu ชัยชนะ สี่ ชัยชนะโดยพระวจนะคำของพระเจ้า laer taqtaq-euq nga lor-iq. Khoermirnae, aerma, deuvma 8-aer nae narkhan paw hawkhof-ir nar lor-iq, Kalizaq heugar deuq bae khaeqkhav keuvle baqdanae Pirlirpuv heu Saqmaqliv meuq-anr bae caev-anr lor-iq. Saqmaqliv meuq-anr caev-anr ngae tiqjawr, aqyawf khaeqkhav deuq bae caev dzeur-awr khaeqkhav gar bae caev yaf-anr nae aqyawf mawrdo caev law taef meuq-eu, aqyawf caev keuv nae aqyawf ha jawr-ir gar bae aqyawf Miqyaer dawqkawq maeq nga laer mawrlar gar deuq bae lor-iq. Deuv yaq nga lafkhoer lor-iq. Miqyaer dawqkawq maeq-eu baqdanae deuvma 6 bae oekeuv nar lor-iq. Saqmaqliv meuq-eu jawr-eu tsawrhaq deuq jir ni nuima taf nuima gmlar laer mawrlar lor-iq. Nuima taflar-awr nuima gmlar-awr nae Miqyaer dawqkawq ghawqnyi yawmuiq narhaq lar laer aer nga gar deuq bae lor-iq. Teumirnae nuima taf-eu laer ngae tiqjawr-aq lor-iq, yawqghaq nav-euq yawqjeq nav tiqkawv lof noeqtaf noeqjoe gar bae aer-a laq? Maqngeur nar, uqduq tanqnymr yawshiq nav-euq aqgeu ghaq nae garkawv tiqkawv aer nar maqngeur nar saqlaq saqma deuq nae garkawv tiqkawv saqneur nar, yawqghaq nav noeqtaf noeqdzoer jir gar bae, heugar deuq bae taev kur-a laq? Maqngeur-a lor-eq. ไทย paw nar คิดแตกต่าง laer nga, แต่ไม่คิดแตกแยก laer nga ไทย paw nar lor-eq. Noeq beugar nya-euq lawr ghawq nyi lor-eq. Noeq ngae noeq beu nya nae beugar nya-euq lawr ghawq nyi. Arsaq saqler ngae garkawv tiqkawv tsaq dzaeq dzae hmr bae ga tafler nae ga guvler nya gar bae aer nga nuima taf nar lor-eq. Heu mirnae heugar heugar ghawq nyi, dzeurlaf ngae nuima maqtaf-eu laer mawr-a nga heu lor-eq. Aer-eu Miqyaer dawqkawq yagaq-eu baqdanae nuima taf-eu laer mawr-a nga nar, yaqkov lafkhoer lor-eq. Heu mirnae baeqler-euq naqba tif nar, nuima maqtaf nuima maqguv jeq-awr baeq-aer nya nga nar, Miqyaer dawq nar lor-eq. Teumirnae nawq-eu gardanq garjir jawr-eu deuq maqngeur nar, nawq-eu yawfjir lafkhoer jawr-eu deuq, aerma yawfjir lafkhoer jawr nga laer maqtaf maqjoer laer awq jav nya-eu lor-eq. Heu jav ngar laf laer hawcae siq. Jav-euq nar Miqyaer dawq ngaeq-awq-a lor-eq. Miqyaer dawq bitsaq-aer nyir ja-awq-a lor-eq. Aqjeq mirnae nar Miqyaer dawq-aq nar aqjeq pyeuf-a jeq laer, dawq aqjeq pyeuf-a jeq. Miqyaer pyeuf-eu mae, Miqyaer-aq dawq pyeuf-eu mae. Teumir Miqyaer-aq baoq jav-eu beu lor-eq. Aqdui nae laejae aqdui nae ngaeq nae maqbaeq ler-eu lawr ghawq Miqyaer-aq baeq ler-eu baoq jav-eu baqdanae, Miqyaer dawq-aq yawtsaq yawdawr-eu dawq mir, yawtsaq yawdawr-eu gardeuq maqcaev taf maqjae guv lar nya tiqgar maqir nya nga lor-eq. Nyiq kawv tiqkawv lor-eq. Nyiq kawv tiqkawv aqgeu jeq baeq ler nga laer nar, naef-aer bae baeq ler nga lor-eq. Deuv yaqshir ghae-eu keuv nar lor-eq, heugar deuq bae aertaq-eu, naef yawjawf deuq-awq tersar yawkhav gurgur dov ya laer nga lor-eq. Naef yawjawf deuq-awq tersar yawkhav gurgur dov ya laer. Nar naef yawjawf laer aer-eu teu aerma, teunav nar mawrbawq coq laer, nyirpaq ga cawq gur laer, maqngeur nar-aq nyi, irjur peu naqbaer gheu nyi ghae gar taef-aer mae naef yawjawf lor. Nawmaf nae noeq-eu ngeur mae laq? Maqngeur-awq. Aerma maqtsaq-eu jeq maqngeur-eu jeq Miqyaer zaq lof-aer maqdzaq-eu jeq dzaq, Miqyaer zaq lof maqdawr-eu jeq dawr, Miqyaer zaq lof maqdaef jeq daef-eu teugar teu nga nae yawjawf-a lor-eq. Uqcif cif ler nar, Miqyaer zaq nar Jarlif baf-awr, Jarlif gui guiqlanq shar nar, aqcawq nar aqjox janr nga. Toeloe tuirluir laer-awq ngeur mae-aq, toeloe tuirluir mawrcaf khawf khmqma dae lor-eq, khmqma ciq lor-eq. Haeq teu-awq maqmar nar yawjawf tiqjeq nga lor. Maqngeur nar nawmaf jirbaq dawr ya nae byaercuf nae yuf arlor yuf muiq ler mya laer aer-eu aqjawq-aer maqjawf ya nawmaf. Jirbaq dawr ya irjur peu arhaq puiv nyi, aerma tawq gaq lar-eu nawmaf yawmuiq ma ircuf jir mqjeq lor-eq. Yawpanq yawsaer-eu gardeuq gaq-eu nawmaf-aer yawbur mae yawshawr mae-aq. Teu-awq yawjawf-eu lor-eq. Teugar baeq-aer nya nga nar, ghawqmya ghaq aer mya nae gardeuq sarkir kamq lar lor-eq. Yakhawf baeq-aer nya, jirbaq baeq-aer nya laer lor. Lor-eq, haeq ghawq naef yawjawf baeq-aer tiqjeq nga lor-eq. Nar, smr jeq tiqjeq lor-eq. Kuircawv lafcawv, kuirshir lafshir, kuirkhaeq lafkhof laer nga nae aqduimaf khaq nar, aerler heu-awq taqler ngaq nar lor-eq. Kuirkhaeq lafkhof kuircawv lafcawv laer ngae-aq heugar, aqjeq aqkaq tiq-anr dawqtaq nae pyeuf pyeuf lawr cawqcawq can teu taef meuq nga nae lor-eq. Aqjeq-aq, aqlaf aqkuir geuf-eu nae can teu deuq taef-aer meuq nga nae lor-eq. Aerkhawf nyi Miqyaer garma maqcan nya-eu deuq ghawq aer nga nae lor-eq. Miqyaer-euq garma maqcan nya-eu, nawq-eu gardanq gardzer maqngeur nar nawq-eu Kalizaq armaf armur lafkhoer lor-eq. Miqyaer garma maqcan nya-eu, aerkhawf nyi aqgeu paw can nar yawmaf lor-eq. Pyeufle pyeuf-awr maqcan par gar can-aer mae le lor-eq. Maeqshi paw ler jeq nar kawpaw nyiq tov smr tov laer of-aer maqjeq lor-eq. Teugar nae Miqyaer garma maqcan lor-eq. Jawr mae laq? Miqyaer dawq ngaeq nae-awq lor-eq. Nawr tov taqghae tov taqjanr ler maqmuiq-a ler tsawr ur-awr tsawrdoer laer aer muiq-eu lawq. Aerkhawf Miqyaer dawq ngaeq naeq-awq lor-eq. Miqyaer dawq ngaeq naeq-awq. Miqyaer dawq maeq naeq-awq. Pirlirpuv nae Miqyaer dawq ngaeq lof ngaeq naeq-awq lor-eq. Baeqler taef-a nawq baeqler mae laer sher. Baeqler mae lor-eq. Baeqler mae. Tiqnan baeq-aer tiqnan baeq-aer mae. Miqyaer nae aertaq lof yawqjeq nav yamq law jav jer lor-eq. Aqjeq-aq paqya cav bae aertaq aqkaq paw nae aqjeq-aer maqsiq lor-eq. Ngar yawkhav mae nya. Teugar nae aertaq Miqyaer nae aertaq yawqjeq nav yamq law jav jer. Khoermirnae yamq law jav ngae, ngaeq-aer nae aer-eu nar aqdui haq nav tir nga nae. Aqjeq mirnae nar Miqyaer nawq-anr bae heu tiv bijawr lar-eu baqdanae nawr ya ngaeq nga lor. Aerkhawf nyi bi taqler-eu, bi muiqlar-eu, bi turlar-eu khoer-aq Miqyaer aryaq nga nar. Aqmeq. Lor-eq, ngaeq-aq ngaq nar tir ma aernaeq-awq. Nyataf nar ngar Miqyaer dawq ngaeq ma. Aqmeq lor-eq, Miqyaer dawq ngaeq de lor-eq. Aqgeu tiv par keuv maeq nar, oeq tiv tiqtiv lor-eq, oeq tiv tiqtiv. Pirlirpuv nae Miqyaer dawq maeq-awr nae Miqyaer dawq ngaeqnaeq ngae tiqjawr-aq, Meuq heu meuq lafkhoer lawr-iq, laqkhaq caer-eu jeq byanlar-aq jeq lawr-iq, เกิดความชื่นชมยินดี maqngeur nar-aq, ปีติยินดี laer nga taq-iq baw lawr-iq. Khoermirnae, aqgeu ghaq jawr-ir nuima lafkhoer laqkhaq maqcaer-eu, ngar jan nya heugar deuq-aer jawr heudeuq-aq yawqghaq nav nuima lafkhoer laqkhaq caer-ar taq laer lawr-iq. Heu aqjeq baqdanae-aq, Miqyaer dawq baqdanae mae lawr-iq. Miqyaer dawq baqdanae mae. Aerkhawf taqngaer de. Nawq narkhan paw laqkhaq maqcaer-eu tsawrhaq ghawqmya jeq jawr-a. Maqngeur nar nawq yawfjir lafkhoer laqkhaq maqcaer nya-eu jawr mae laq? Povtser ir-awq lawr-iq, povtser ir-awq. Povmawr ir-awq, ya povmawr-a, ya povtser-a lawr-iq. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur baebae ngae lawr-iq, nawq-anr taef guiqlanq bif ma laer kur mq-anr nga-eu lawr-iq. Aerkhawf nyiq aqjeq laer naeq laer Ngeur mae-aq, nawq-anr bae ghoe-awr nae tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-anr bae guiqlanq bif ma laer naeq nga Miqyaer. Teumirnae nawq-anr bae iqnan laqkhaq bi caer lar teu lawr-iq, nawq laqtaf taef mq-a aqyuif aqnyir de taqngaer de. Nawq laqtaf taef mq-a, ngaq laqtaf taef mq-a laer sher. Aerkhawf aqcawq yabi caf-eu mae. Aer, aqcawq yabi caf-eu mae lawr-iq, aqcawq yabi caf-eu mae. Bif caf-ir de. Bif caf-ir yawqghaq nav bif caf-ir lawr-iq. Teumirnae garkawv uqdzan ngaq nae taqtaq lof-aer lawr-iq. Heugar heu oeq jeq lawr-iq, Miqyaer-euq dawq baqdanae baeqler-euq oeq jeq lawr-iq. Heumyav nyi laeqhmq nae heulof-aer ghaq yurgeuf lar-eu jeq pyeuf ma yawnymr nymr laer ghae aryaq lafkhoer lawr-iq. Ya narhaq-eu yawqghaq nav khoertav laqkhaq caer nuisar of-eu Miqyaer nae oe-euq jeq yawqghaq nav khoertav byanle luf-ur lawr-iq guiqlanq huiqma de. Arsaq saq-eu ghaq de. Or, nyiq peu dzaeqlar nga de saqlaq-or. Ardanqbae dawq nar-aer yawqghaq nar yawzeu baw lafkhoer dawqcawq puq ma-awr, saqlaq saqlaq ma deuq maeq-aer guiqlanq ma. Iqnan lafkhoer kawv ni Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae yangaeq lar-awr, jawryaq mirnae yamaeq ngar maqghae nya nga. Nar, tiqgar maeq-aer minav nae ngaq-euq tsawrmyanr tiqter-aer ma-awr, ngaq-euq tsawrmyanr nar, Sawrluf, arjeuq arca nar caeu meuq guq ma. Ngar aqgar nae lar ngaq-aer nar, maeqsoq-ir paw ir-awr nae, khoernamr khoq laer barmaiq bartaq nar bae jawr ma. Ngar gar Miqyaer guiqlanq dawq-anr maqmaeq ler minav nae ngaq-euq sarkir arcuiv kamq mawf mir-a-awr, dzeurlaf ngae, dzeurlaf ngae laer ya aer nga-awr, ngar Kalizaq, Kalizaq, ardanqbae nar Kalizaq ma. Aerkhawf ni Miqyaer bae siqduq lar-euq laer ya aer nga-awr, Miqyaer aqsur ghaq la, Miqyaer aqjox ghae la, maqngeur nar Miqyaer aqjox muiq la laer ngaq-anr bae yawmaf maq laer maqghae nya. Ngar aqjox noeq ngaq-aer nar, Miqyaer laer aer-eu, Miqyaer tiq ghaq taer jawrgar nae, smr ghaq Miqyaer laer aqjox par ghae la laer noeq nya-awr, maqngeur nar, smr ghaq laer par jawrgar nae Miqyaer tiq ghaq taer aqjox ghae la laer par noeq nya. Ngaq-euq nuinoeq aqjox-aer paq nga, caelof nga-awr, guirdeuv deuv lof nga, ngaq nuinoeq bae nae-awr, aqjanr mir-aer nar ngar Miqyaer maqsiq duq nya mirnae, ngar heugar kawv aqjanr ja nga aernar, ngar heugar jawrlar-awr nae taef, Miqyaer aqsur ghaq la laer ngar siqduq nya lar-euq ma-awr, Miqyaer aqsur ghaq la laer ngar povmawf, pov nya lar-awr povmawr-euq ma-awr, aqjanr mir-aer nar ngar uqdzan aqjox taqtaq ngaq aernar, Miqyaer aqsur ghaq la laer uqdzan taqtaq ma-awr, พระเจ้าเป็นใคร laer-awr, garkawv kawv aqgar nae za-euq nga aernar, aqduimaf-euq saqlaq lor maeq laf maeq-awr, garkawv kawv bae yawqha ya ler nya. Aqjanr mir-aer ngaq nuima, ngaq nuinoeq taf mirnae, Miqyaer aqsur ghaq laer ngaq-anr povduq mawf-eu mirnae, Miqyaer aqsur ghaq laer ngaq-anr siqnya jeq mawf-eu mirnae, siqnya jeq taef-aer maqngeur, ngaq-anr gaqnya jeq mawf nya. Gaqnya jeq maqjan nya lar jeq mawf nya-awr. Teumirnae ngaq garkawv kawv ya ler mirnae, garkawv kawv yur-awr nae yawqha navluf-anr janoeq jadur lar-eu jeq, dzawgeuf lar-eu jeq khawf pyeuf-eu ma. Ngar Miqyaer garkawv maqle-anr ni Jarlif tiqdeuv gui ma-awr lawr. 1 Morseq deuvma 1 deuvyaq 17-awr lawr. 1 Morseq deuvma 1 deuvyaq 17. Tiq-a laq nyiq-a laq? 1 Morseq nga. 1 Tivmorseq-a, 1 Tivmorseq. 1 Tivmorseq-a lawr, iqbax sharpyaeq ma. 1 Tivmorseq deuvma 1 deuvyaq 17, Miqyaer aqsur ghaq la laer aqjox-aer taq nga nar, tsawrhaqzaq-anr maqmawr lar-aer maqsiq-eu, maqsiq nya-eu, mqmaq maqbyav zarzir sanqpaq pyeuf-awr, aqzawq tiq ghaq taef-aer yasiq tsawrganr byan-eu Miqyaer-anr li-eu maqbaw ni, yawzeu baw-awr aqyawf-euq yawshaef khanqsaer-anr jaceuq kar-eu. Aqmeq-awq. Miqyaer laer nar, nawmaf-anr aqsur aqjox bae noeq-a nya, aqsur ghaq noeqmawr-a nya, aqjox noeq lar nya-awq. Ngeur mae, saq mae. Miqyaer laer nar, Baoq huiq-eu Miqyaer, yawshaef khanqsaer-eu, Baoq huiq-eu yawshaef khanqsaer sanqpaq khawf ngeur mae. Miqyaer nar, mqbae mir bae bae-euq ghaq khawf ngeur mae. Miqyaer nar, li-eu maqbaw, ardanq bae-eu maqbaw, arsaq saq-eu maqbaw khawf ngeur mae arlawr. Aerkhawf ni yawma ma-aer nar, Miqyaer nar smr jeq mawrlar nga. Smq yaw-awr, tiq, Miqyaer yawmuiq mae. Nyiq, Miqyaer yawhuiq mae. Smr, Miqyaer yawguv Miqyaer mae. Miqyaer yawmuiq mae aernar, aqjeq-aer mawf nga nar, bae-euq, baenaeq laf-eu Miqyaer, nawr ngar maqaer, dzaeqyaq armawr yawjeq navluf Miqyaer nae bae-euq mae. Miqyaer nae bae-euq mae laq? Nawr ngar Miqyaer nae bae-euq mae laq? Bae-euq mirnae, yawmuiq mirnae khoer-aq, Miqyaer nae bae-euq nga laer mawrlar-eu mae. Nar bae-euq taef-aer maqngeur-eu, Miqyaer-aq, bosav naeqlaf-eu Miqyaer mae. Bae-euq nar, maqbosav maqhawsav, saqlaq ghawqdar maqjav nar, aqdirmaf maqdzaq nar maqdaef nya maqnga laq? Maqdaef nya-awr, aqdirmaf yaq jawr deuq siqnya nga-awr, yaq baw nar, tov pyaeqdzae-aer nae huiqlar mae laq? Tov pyaeqdzae-aer nae yawqha yawqha dzaq nya mae laq? Maqdzaq nya-awr lawr. Aqyawf-anr bae ya hawsav ya bosav naeq mae. Khoerlof durni Miqyaer khawfni aqdirmaf-anr bae naeqlaf-eu taef-aer maqngeur-eu, aqdirmaf-anr bae bosav naeqlaf-euq mae laer bisiq nya mawf mir-a-awr. Smr, bae naeqlaf-eu taef-aer maqngeur-eu, bosav naeqlaf-eu taef-aer maqngeur-eu, Miqyaer-aq bibuq-ir naeqlaf-eu mae. Aqmeq. Aqgar nae bibuq-ir naeqlaf-a nar, shir-euq gar nae, iqbax-euq gar nae, aqjeq mirnae nar, Sanqpaq Yeqsur aqdirmaf-anr gaq duidui-eu mirnae, aqyawf mawrdo kamq shir naeqlaf-euq mae. Khoer-aq, aqdirmaf-euq shir-eu jeq-anr bae nae bibuq-ir naeqlaf-eu mirnae, kamq shir naeqlaf-euq mae laer bisiq nya mawf mir-a-awr lawr yawqha navluf. Khoer-aq, Miqyaer-euq yawmuiq. Nyiq, Miqyaer-aq yawhuiq mae. Aqjox huiq nga nar, yawjeq navluf siqnya-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Nawr maqdaef le minav-aer Miqyaer siqnya lof-aer, nawr aqgar ir-awr, nawr aqgar can khawf Miqyaer nawq-anr mawrnya mae-awr. Nyiq, yawqgar navluf jawr-eu Miqyaer mae. Miqyaer heugar tae jawr-a laq? Aqcawq meuq-anr maqjawr-a laq? Miqyaer-aq yawqgar navluf jawr-eu Miqyaer mae. Teumirnae Miqyaer-aq baoq huiqdui dui-eu mirnae Miqyaer-aq yawhuiq mae-awr lawr. Smr, Miqyaer-aq yawjeq navluf janrnya-eu Miqyaer mae. Nawq-euq nargawr nar-eu Miqyaer lavsav taqnya mae. Nawq-euq nuima nar-eu Miqyaer nawq-anr bae lavsav taqnya mae. Aqjeq mirnae Miqyaer yawqjeq navluf baoq huiq-eu mirnae, Miqyaer janrnya-eu baqda mirnae, Miqyaer-aq yawq-aer huiq nga laer mawrlar-eu mae-aer lawr. Smr, Miqyaer aqjox-aer gu-eu Miqyaer nga nar, smr tiv Miqyaer ngaq nae aqshoe-aer maqlawr. Smr tiv Miqyaer nar aqjox-aer la laer ngaq-euq nuinoeq bae caelof nya laer. Smr tiv aernar, Miqyaer smr ghaq jawr gar nae tiq ghaq taef aqjox pyeuf la. Miqyaer tiq ghaq taef gar nae smr ghaq aqjox par pyeuf la laer ngaq-anr bae nuinoeq lafkhoer caelof nya laer aer ma lawr. Khoer-aq, Miqyaer yawgu Miqyaer mirnae, Miqyaer tiq ghaq taef khawf smr ghaq pyeuf-awr, smr ghaq taef khawf Miqyaer tiq ghaq taef pyeuf mae laer ngaq-anr bae siqmir lar mir-a-awr. Khoer-aq, Aqda Miqyaer, Yaqyo Yeqsur hawr-eu Yawshawr Saflar. Teumirnae, ngaq nae aqsur aer lof-aer Miqyaer laer aernar, aqgeu jeq jav nga laer, aqgeu jeq-aer bae maqdzaeq lar nya laer nar, Miqyaer-aq yawmuiq mae, Miqyaer-aq yawhuiq mae, Miqyaer-aq yawguv-eu Miqyaer mae laer aermawf mir-a-awr. Nar, Miqyaer aqdirmaf siqnya dzeur maqlaq? Jan maq dzeur maqlaq? Aqmeq. Heugar jawr-eu daq yawqghaq navluf Miqyaer siqnya dzaeqlar-awr, Miqyaer jan maq dzeur mae laer ngar jan ma. Aerkhawf ni Miqyaer maqsiq nya-awr jawr mae siq laq? Aqgar jawr la? Nawq-eu garjir jawr mae-aq? Nawq-eu pu jawr mae laq? Khoertaef maqngeur-eu, Miqyaer maqsiq nya aqkaqzaq lafbui meuq-anr bae jawrgawq mae-awq. Taiq meuq-anr khawf jawr mae-aq? Lafbui meuq-anr khawf jawr mae-aq? Lao meuq-anr khawf jawr mae-aq? Vietnam meuq-anr khawf jawr mae-aq? Lao meuq-anr khawf jawr mae-awq. Miqyaer aqkaqzaq maqsiq nya-eu par jawr jeq nga siq. Lafbui meuq-anr arlav marlav meuq-anr nae jawr laer aqdirmaf yagaq ma. Lao meuq-anr bae arsaeq arsaeq-aer ghaq jawr nae aqdirmaf yagaq ma. Vietnam meuq-anr bae Miqyaer maqsiq nya lar-eu ghawqmya jawr-a laer aqdirmaf yagaq ma-awq. Lao meuq-anr khawf ni, lafbui meuq-anr khawf Vietnam khawf Miqyaer siqnya-eu lar-eu loq duidui-eu mae. Khoerlof-aer tafler ni-awr lawr, aqdirmaf aqgeu jeq yajanr nga laer par ja sawrlar-eu ma. Tiq, aqdirmaf yadaef mawr naeq mae, Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq-anr bae. Nyiq, aqdirmaf yamaeq naeq-eu mae. Smr, aqdirmaf guiqlanq yashar caw naeq-eu mae. Khoertaf navmaqtser, aqdirmaf pyurshuir khawf yadamq naeq mae. Mirtsaq naqliq-eu garma kuirtof cannya-ir gar. Haleluya! Tawvnav ngar Jarlif ardeuv tiqdeuv gui-awr nae arsaq saq ma-awr lawr. Maqtaeq sanqbof deuvma 28, deuvyaq 18 hawr nae 19-awr. Maqtaeq deuvma 28, deuvyaq 18 hawr nae 19. Pawqmawr jir nar ngar par gui ma. Yeqsur aqyawfmaf-euq dawqpae jivlar-awr, heulof-aer aernaeq-euq mae. Mq-eu khoertav hawr-eu mirtsaq-euq khoertav-euq aqyaq dawqtawvluf, ngaq-anr biflaf-euq mae. Khoermirnae, nawmaf ir-awr, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni mr-ir-awq. Aqda, Zaqyo hawr-eu Yawshawr Saflar-euq tsawrmyanr-euq uqmov aqyawfmaf-anr bartirsaq mrnaeq-awq. Yawqha nae cawqcawq taf-awr ghaq yurgeuf-eu myav taef ma-awr guiqlanq ma. Or, yawqnya nya de. Aryamq yawduir mar lavsav muiq taq nga arlawr. Yawqghaq navluf yawqghaq navluf laeqhmq-aer lof-aer laeqhmq laf laer siqlar nga. Ok, tawv nar, heumya peu dzaeqlar nga siq lawr. Ngar กรุงเทพ gar bae dzaw ngae ngamaf jir heulof lavdav lavdav yamaeq dzaw-a. สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปูดอแดมา วันนี้จะมาแบ่งปันเรื่องอุทิศชีวิตแบบพระเยซู yawjeq majeq lawr. Argawr maeq ler nga lar อุทิศชีวิตแบบพระเยซู Nar ardanq bae dawq ya ngaeq-a khoer. วันนี้ดิฉันจะมาเสนอภาษาอาข่าหนึ่งคำ bif-eu พูดตามสิคะ bif-eu. Ok, aqduimaf beu aqkaq mir-aer ngaeq nya mir-a lawr. Nar ngaq nae maeq-aer khoer-a tai dawq nae ngaeq-ir mirnae lawr. Bif-eu, bif-eu laer ghae ngaeq ngaeq-aer teu mae aqyawfmaf lawr. Nar aqduimaf nar ถวาย aqcawq dawq nar ถวาย ให้ อุทิศ หรือประทาน laer ghae jav mir-a lawr. Bif-eu aer-eu teudawq-anr bae lawr lawr. Aer-awq aqduimaf nar beu bif-eu laer tiqdawq taef mir-a lawr. Nar tiqgar maqkeuv minav dawqcar tiqbymr car-iq le. ถวายเพลงพิเศษ lawr. ก่อนจะเข้าแต่ละประการ อยากจะร้องเพลงเพลงหนึ่งเลย lawr. เมื่อพายุมีปัญหา Marmar-aer nar เมื่อชีวิตมีปัญหา laer mae-awq. Laeqhmq laeqhmq-aer carjawr carjawr lar-eu khoer-aq, เมื่อพายุมีปัญหา เมื่อปัญหาโถมเข้าใส่ Aqjox maqsiq. Aermawf nar aqyuif aqnyir deuq, ngar, nawr เมื่อพายุมีปัญหา laer carler-aq de laer aerlar-eu khoer lawr. Maeqghaq jir nae irkaq ngae hawr-eu, โปรดอ เธอเสียงดีมากเลยนะ แต่เมื่อกี้เธอไปร้องว่า เมื่อพายุมีปัญหา อ้าวเหรอ Ngar aermawf nar heugar davlar-aq nar lawr aqyuif aqnyir deuq. Arnavni laeqhmq nae lar dav maqlaer dur khawf ni-aq, maeqlar dawq ter ter-ir law maqsiq. Aqlaf gar baftaq har za law maqsiq. Garnyae khawf nyae lar tov tiqjeq ghae lar mir-a lawr. Arlawq aerkhawf, iqnan lar dav-euq yaef ghaq luf lafkhawf taev naeq sher ma-awq. Or, cav laer-a cav laer arlawq. Nar ngaq-anr tiq hmq arlawq soe saqlaq yarpaf laer lar dav nae maeqlar-eu gawr bae uircir cuiv arlawq. 2024 khof teu-aq Yeqsur Kali kamq shir-awr ghofdaef lar-euq gar nae sawr-eu maqngeur-a de. Heu aqduimaf dzawzaq mirnae aer ma lawr. Daefle-euq gar nae sawr-aq. Arlawq teumirnae ngaq-anr yawshuif shuif laer ghae nya ir ngeur-a laf ler heu laer ngar jir kawr mur pov duidui ma-awq soe. Maqngeur nga de arlawq teumirnae aqduimaf dzawzaq pyeuf-eu mirnae lawr ngar jir dzawzaq ma arlawq. ตั้งแต่พระเยซูเกิด gar nar ค.ศ. laer kur nga arlawq. Yeqsur Kali daefle-euq arkhof-anr nae yagui-aq arlawq ค.ศ. 2024 heu-aq de. Arlawq kamq shir-awr ghofdaef lar-euq gar nae nar beu 33 khof nawr parya lov taw ni beu. Arlawq, aerjeq lawr, lavtsaq ma arlawq aqduimaf เขาเรียกว่าอะไร เรียนรู้ให้ถูก laer heulof-aer ma arlawq. Par heulof par jan taq nga nar khawf, jan tsaqlar-awq. Yeqsur Kali daefle-euq gar nae sawr nga arlawq. ค.ศ. laer lawrgawr nae gui nga. Teumirnae yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. Navtaf pov-euq gharduq arlawq. Navtaf pov-euq gharduq jir ni mirshawq aernaeq dzae jir maqlawr yaefsiq bala-euq gharduq nar arlawq. Teumirnae aqduimaf navtaf siq-anr uqshawq paw navlifkhof laf-anr nae siq laf-anr heulof-aer maeq-eu parjav maqsiq arlawq. Heugar nae nar aqduimaf ghaqnaq tiqkhaeq naq-ir nae, nymr nmr aqda saqlaq lor naeq-aer dzaw-ir de maq-awr arlawq. Aqda saqlaq lor naeq-aer dzaw-ir yawqghaq navluf ghaqnaq naq-aer nymr nmr par dzoer ma aqyuif nyir deuq arlawq. Miqyaer bosav luf-ir le.